Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil jabbaril qahhar, al-azizil ghaffar, khaliqil jannati wan nar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mukhtar wa ala alihi wa ashabihil athhar. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi maqamin amin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alna minas sa'adah wa la taj'alna minasy syaqawah. Bandum geutanyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe, mari sama-sama geutanyoe persembahkan pujoe dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, seraya geutanyoe lakée keukuatan bak Allah, agar pujoe dan syukur geutanyoe dapat geutanyoe buktikan di dalam kehidupan siuroe-uroe. Salawat masalam untuk Rasulullah, Nabi Allah, Pangulée Alam, Nabi Mulia, geunaséh Allah, uswatun hasanah, yang keteladanan beliau menjadi rujukan udeb manusia lam dunia, sehingga udeb lam dunia beutôi, di nanggroe akhirat pasti akan bahagia. Keluarga Nabi bandum dan para sahabat, tentu saja geutanyoe mohon bak Allah, kiranya selalu dilimpahkan rahmat dan salam Allah. Alim ulama, baik yang mutaqaddimin wal mutaakhirin, yang le that jasa dalam Islam, sehingga tersebar luas ilmu Allah di muka bumoe lewat lisan-lisan mereka semuanya. Mudah-mudahan selalu dalam rahmat Allah. Alim ulama, gurée-gurée geutanyoe nyang mantong udeb sampoe án malam nyoe, mudah-mudahan saja selalu dalam lindungan Allah. Takzim, kata-kata takzim wa takrim ulôn tuan, salam mulia ulôn tuan secara sopan santun kepada ayahanda geutanyoe di dayah, beserta seluruh dewan guru yang mengajar bak dayah. Mudah-mudahan Allah selalu berikan kekuatan lahir batin kepada beliau dan kepada mereka semuanya. Salam hormat dan takzim ulôn tuan kepada gurée-gurée bandum nyang ka keunoe malam nyoe memenuhi undangan panitia, baik walid, abi, abon, abah, abati dan sebagainya yang ulôn tuan muliakan. Kemudian juga kepada pimpinan gampông, Bapak Geuchik, Teungku Imum, sekretaris gampông, ketua dan anggota tuha peuet, ketua dan para pemuda, pemudi gampông Rawa Tungkop. Aneuk-aneuk muda kamoe bandum, para pemuda yang begitu kompak, antusias, dengan penuh semangat melakukan acara malam nyoe. Kamoe aturkan terima kasih banyak kepada bandum syedara lôn, kaum muslimin dan muslimat, pengunjung dakwah yang dirahmati Allah, yang ulôn tuan muliakan. Terima kasih banyak kepada droeneuh nyang ka lagée nyoe rupa neuikti geutanyoe, teuntée saja saboh sagai harapan geutanyoe. Bagaimana mungkin caranya tameudoa dan tausaha buet geutanyoe beugeutueng lé Allah sebagai amal saleh? Nyan sagai meutujuan geutanyoe. Peue nyang tapeubuet beuneuridai lé Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang berbahagia, terima kasih keu droeneuh umi-umi nyang ka awai that bunoe trok bunoe. Na deungoe ceuramah, neumeudoa keu lôn. Beuseuhat, beujroh, dan peue nyang lôn peugah malam nyoe beuna faedah keu geutanyoe bandum, beu le nyang na manfaat daripada sia-sia. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, seumaken dipeureundah martabat Nabi lé manusia, seumaken geupeutunyok manyang deurajat lé Allah. Seumaken na ureuëng-ureuëng nyang upayakan syiar Islam beuleuen di bumoe nyoe, Allah seumaken meununjukkan keukuasaannya. Geuboh gaséh sayang bak até ureuëng mukmin keupada agama Islam. Meusidroe ureuëng hana soe paksa teungku peubuet ata nyoe. Lôn yakin dan peucaya, aneuk-aneuk muda hana geupaksa lé Pak Geuchik, demikian Pak Geuchik hana jipaksa lé aneuk muda untuk melakukan ata nyoe. Tapi ini kebersamaan yang teuka daripada dorongan iman, itu maknanya iman itu selalu hidup. Supaya iman terus teujaga mangat udeb até berbahagia, maka iman perlu mendapat siraman. Siraman hana ngon laén kecuali dengan ilmu pengetahuan. Supaya leubeh leungkap keucintaan tanyoe keupada agama Allah, supaya tatem bela agama Allah, supaya sabe-sabe teungku na dalam ingatan geutanyoe agama Allah nyoe, mestinya kita punya pengetahuan. Maka alat jih ileumèe teungku, tidak boleh tidak. Supaya seumaken le ileumèe, seumaken banyak kita kenal. Seumaken tateupeue le hadirin berbahagia. Oban ka tateupeue dumnan peunteng, dumnan meufaedah, dumnan peureulèe, maka rasa cinta luar biasa. Óh ka timoh rasa cinta, maka timoh rasa ingin membela. Maka tanpa mengenal, maka han cinta geutanyoe. Han akan taturi meunyoe kon ngon ileumèe. Karena makna ilmu itu mengetahui, mustahil kita tahu kalau ilmu tidak ada. Maka kepada gurèe-gurèe lôn nyang sabe-sabe seumeubeuet, baik bak dayah, bak balè, majlis taklim, bak meunasah, di meuseujid, bak traih rumoh teungku di gampông-gampông. Mulia that droeneuh nyoe gurèe bak Allah. Mulia that-that bak Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng tem peurunoe goe. Dan kepada aneuk-aneuk kamoe, beutatem meurunoe, karena di ateueh lheueh meurunoe, lheueh mulia ureuëng peurunoe goe, laju ureuëng meurunoe mulia. Hana laén nyang tamita lam donya teungku, dang-dang tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Seumaken treb taudeb, seumaken niet sisa udeb. Seumaken le peue takalon, bisa-bisa banyak dosa yang ditimbulkan oleh pandangan mata. Maka talakée doa bak Allah uroe malam singoh di akhirat teungku meutuah. Jaroe, gaki, mata, hati, mandum panca indera. Maunya kita bisa pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Sabab singoh geupeuriksa per anggota badan. Geupeuriksa singoh. Buet-buet lagée nyoe deungon dua anting geulom lam catatan malaikat, sabe-sabe na roh geutanyoe. Ban geulom lé malaikat lembaran kehidupan geutanyoe, seumayang limong watée, na geutanyoe. Meuseudeukah, na di geutanyoe. Jak beuet, na di geutanyoe. Dukung agama Allah, na di geutanyoe. Peugah peurayaan Maulid Nabi, na di geutanyoe. Walaupun gasien di geutanyoe. Adak gasien harta, barangkali tanyoe hana gasien mental teuh, hana gasien iéleumé teuh, hana gasien teunaga teuh. Minimal hari meunyoe teunaga itu mesti ditempatkan di jalan Allah Subhanahu wa Taala. "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Ureuëng-ureuëng kaya nyang na harta, heundak geumeuseudeukah meuharta keu agama Allah. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Hana harta, gasien geutanyoe, tapi na keukuatan teunaga nyang tanyoe sumbang, nyang keu lagée nyoe teujadi. Nyoe meunyoe hana keukuatan droeneuh, hana keukompakan droeneuh, hana teujadi niko. Na beusatu gampông hana, nyan hana peue peugah ngon dua tangieng bak dali, na karinah geutanyoe. Alhamdulillah, gampông Rawa Tungkop menurut penilaian lôn tuan na dalam persatuan, pertahankan dan tingkatkan. Keukuatan hana, harta hana, kita punya ilmu, "Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Ayah di balée, ayah di dayah na iéleumé. Setiap saat geubuka keuseumpatan geumeuseudeukah iéleumé keu masyarakat. Pintu terbuka selebar-lebarnya. Bapak Ibu yang berbahagia, menuju syurga sepi murah. Murah-murah that, tapi sepi. Meuseujid teuhah 24 jeuem, jareueng ureuëng tamong. Tamong u meuseujid teungoh seumayang, hana bayeue. Item arah muka bak krueng droe. Hana bayeue. Hana geudong bileue bak kulah, bak kran ié, sigoe arah muka, 50 ribée bayeue, dah lah. Quran teuduek-duek lam lemari meuseujid, jareueng ureuëng baca. Murah tapi sepi. Pengajian, majlis taklim, di mana-mana. Niet ureuëng jak teungku. Adak na ureuëng jak, hana habéh hareuta. Hana lé kamoe seumeubeuet meulakée nyang sidroe-droe tieb-tieb malam teuteutôi bée teupok, hana. Tapi jareueng ureuëng jak. Kon hana, lôn hana lôn peugah hana sabab na, tapi jareueng. Dibanding ngon jumlah ureuëng, niet ureuëng jak. Tamong lam warong kupi, phon taduek cit kayée teuh, peuék dabong. Meutapeusan gohlom kayée teuh. Lhée goe teuh, péh teuh awom nyang na péh. Peuék dabong. Bék ka boh sapeue. Hana jeuet kheun na, hana boh sapeue ka keu bék tamong. Menuju neuraka meuhai, meusak-sak ureuëng menuju neuraka. Meusak-sak ureuëng keunan, antri ureuëng ipreh neuraka. Ceumeucue, risiko rayeuk, ramé ureuëng jak. Trok bak ayat ureuëng cue boh limeng gob na. Padahai risiko meuramah that mi teumé, boh limeng teucue. Boh mulia. Campli watée meusén 80 ribée, 5 ribée kilo. Lam lueng geudong ureuëng po, iteumé geudong ureuëng po. Risiko rayeuk, tapi meusak-sak keunan. Korupsi mahal, konsekuensinya penjara. Trok ngon hat gohlom ipiôh di Indonesia teungku hana hék-hék. Meunyoe bagian korupsi teungku ubina ureuëng donya jeuet meurunoe di Indonesia. Indonesia gurée. Nyoe haba-haba fakta tapeugah kon fitnah. Ka lheueh neubaca lé droe nyoe dum bak koran. Jieb arak meusabe meuhai, tapi ramé ureuëng peubuet. Meuzina meuhai, hana pri-pri ureuëng peubuet. Meuhai meuzina nyoe, jeuet tanyong bak nyoe. Nyan nyang lôn peugah nyan fakta, hadirin berbahagia. Maka malam nyoe lôn tuan mengajak diri lôn pertama dan geutanyoe mandum, mari kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Sabe-sabe tameudoa bak Allah, "Ya Allah, bék neupeumaté lôn keucuali dalam Islam, wala tamutunna illa wa antum muslimun." Peue mandum ureuëng Islam, mandum ureuëng Islam nyoe singoh seulamat? Hana. Hanya ureuëng-ureuëng mukmin nyang seulamat. Peue beda ureuëng Islam, ureuëng muslim ngon ureuëng mukmin? Nyang mukmin pasti Islam, nyang Islam gohlom teuntée mukmin. Ma ureuëng toh nyang seulamat di akhirat? Ureuëng Islam, ureuëng mukmin nyang muttaqin. Meuiman tapi na takwa, hadirin berbahagia. Takwa merupakan manifestasi daripada iman itu sendiri. Jelmaan, implementasi daripada iman adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ada bahasa bak kayée kai mubon. Nyan jaminan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian lagi berbahagia, yue gohlom tadakwah tentang Maulid Nabi dan perjuangan beliau. Lôn tuan keuneuk sampaikan haba-haba baru uroe nyoe, teungku, yang terjadi di dumoe, di Indonesia, di dunia, bahkan di Indonesia. Uroe nyoe teungoh neupeudeuh keukuasaan Droe Allah di dunia terhadap ureuëng-ureuëng teukabur, ya, yang menyombongkan diri, seolah-olah tidak ada kekuatan yang dapat menghadang mereka. Pemimpin Cina pernah ikheun teungku, tidak ada kekuatan yang dapat menghujam, yang dapat mengguncang Cina. Uroe nyoe teungku ngon virus geukirém lé Allah. Lagée bue maté. Na nyang hi eungkong teuh maté. Dumpue jih geupeujeuet lé Allah. Apakah ini akan menimpa umat Islam juga? Tergantung geutanyoe dulu. Bagaimana geutanyoe taterjemahkan udeb nyoe sesuai beusesuai dengan tuntunan dan tuntutan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe benci teuh keu agama, meunyoe alergi teuh keu Islam, meunyoe alergi teuh keu syariat, nyan hana teumpat di bumoe nyoe. Hana teumpat. Meunyoe geupeugah lé gurée geutanyoe, teungku, lé ulama geutanyoe, ulama sufi, Ibrahim bin Adham, meunyoe gata peureulée peubuet desya, silakan. Silakan kamu buat apa saja, silakan, hana masalah. Tapi na syarat geupeugah lé Ibrahim bin Adham. Yang pertama sekali adalah, kamu jangan makan rezeki Allah. Bék lé kapajoh harta Allah. Silakan peubuet desya. Tapi bék lé pajoh rezeki Allah Subhanahu wa Taala. Man pane cit rezeki teungku tapeugah keudroe. Jeuet neupeugah rezeki. Halo, jeuet neupeugah rezeki. Ha. Padé jeuet neupeugah sini. Sini sudah, jeuet. Ha, jeuet. Na insinyur peternakan lam kawan bang, jeuet neupeugah kok manok tu. Nyang kana kom bueng dia. Dek na le manusia tiep-tiep uroe, tiep-tiep malam nunggu daerah binéh gampông lôn ini laôt. Cok eungkot hana pre-pre nunggu. Tanggai padum na ipeuheuet bijéh eungkot laôt. Dek na le neucok hasé lé droeneuh nyoe lam blang deungon dua sinaleh neupeutibée padé u blang sikuya neupuwoe rumoh, puwoe rumoh. Apakah mereka tidak malu? Peue hana malée ngon Allah? Dumnan geubri raseuki, dumnoe tabalah. Masya Allah, dum berbahagia. Le that manusia dum hana taat. Maka bina syedara lôn nyang hadir malam nyoe keunoe, terutama ureuëng gampông nyoe, marilah kita pandai mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Makna syukur adalah menempatkan segala nikmat dan rahmat sesuai dengan kehendak pemberi nikmat itu sendiri, bersesuai dengan hak Allah. Maka geutamah nikmat nyang laén. Tapi meunyoe kufur, memang Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Teungku. Kasih sayang Allah luar biasa, tapi azab dahsyat that. Allah geugaséh geusayang hamba walaupun hana diibadat, geubri raseuki uroe malam geubri raseuki. Tapi beutingat bahwa azab Allah itu dahsyat sekali. "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Mudah-mudahan sabe-sabe tanyoe mampu mensyukuri nikmat Allah menurut kemampuan masing-masing. Meunyoe bak dua yang berbahagia. Harapan mandum tanyoe sesuai dengan teungku tanyoe meunoe dalam sambutan geusampaikan. Nyang gohlom-gohlom tupéh ie seumayang di acara nyoe, mari teungku, beuruduklah, meutamah sehat badan, muka-muka meutamah sehat. Han tupak meuié seumayang. Azan dikumandangkan, geutanyoe geuhôi teungku. Nyan geutanyoe panggilan untuk manusia itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana alasan tapeugah hana iba. Tapi dum na raya seubang teukali seumayang gob na ureuëng tanyong, "Na iba kah?" Hana peungeuh geuliung. Tapi meunyoe meusah-sah bagian jak cok. Jak cok peue? Jak cok bantuan di ureuëng sapo meunasah. Tasah ureuëng klo deuh deungoe. Nyan di mana-mana teungku, kai gampông nyoe hantom galai, walaupun na sama-sama rawa deh. Lôn na gampông rawa, bukan Pasir Rawa. Perumnas Rawa, jadi rawa ngon Pasir beda. Pasir Rawa nyan laén isi, rawa gampông laén isi. Lôn dua rawa gampông, nyoe rawa teungku. Tapi rawa deh. Beda meudawa-dawa teungku sama gampông. Nyoe bèk nyoe ju untuk ureuëng gampông beurapa. Jadi ureuëng syik ulôn bak meutuwah nyang berbahagia, hana gaséh sayang Allah singoh di akhirat. Meunyoe ureuëng hana gaséh sayang keudroe lam donya. Sebenarnya kasih sayang itu dari manusia itu sendiri. Meunyoe geuh hana peduli keudroe, beukiban geujak pakoe lé Allah di akhirat. Ilmu geuseumayang tan, geupuasa tan. Padahai mandum-mandum ka digeuyue lé Allah. Siapa ingin kita salahkan nanti di akhirat? Soe that salah di akhirat, Bu? Soe? Soe boh até bijéh mata, isi kaji keudroe. Peue hana malée geutanyoe meuhana taseumayang. Padum sapo kaum? Ilôn Teungku tanggai 12 buleuen limong ukeue, nyan ka trok 52 thon umu. Hana treb lé meunyoe tapeusesuai ngon umu nyang geubri lé Allah keu Rasulullah. Nabi geutanyoe geubri umu lé Allah 63 thon keu uroe leubeh kureueng. Meunyoe geubri geutanyoe dominan cit, berarti nyang ka 60, berarti ya 3 thon keu uroe treuk. Nyang ka na 63 thon keu uroe treuk. Nyang ka na 63 thon 3 uroe singoh beungoh. Singoh beungoh hana pengumuman lah, nyang mana? Meunyoe ka leubeh Teungku, itu bonus. Nyang bonus Teungku cadangan. Biasa bonus hana le. Hana treb. Putra tapuwoe keudeh. Payah tapike lé tanyoe putra nyang lagoe di akhirat. Pedagang-pedagang nyang handal, nyang pintar, nyang carông, teuntée saja nyang gohlom geumé barang saboh teumpat, nyang geupike lé, nyoe meunyoe tamutat keudeh u kota, putra tamé. Ureuëng-ureuëng daerah pinggir laôt, nyoe meunyoe lôn ba keudeh u keunoe putra lôn mé. Bék jak meukat boh limeng keunoe. Inoe dum. Meunan sidroe, bék diacok eungkôt, diamé peusi, dum ilée. Salah kaprah manusia. Nyang lagot putra nyoe bék paih kuah barang nyan, na, di berbagai. Ureuëng-ureuëng kamoe ideh teuntée saja cara geubri meuteumé geuseumiké umpamanya, nyoe putra beulagot keudeh u Tungkôk, Rawa Tungkôk, sira taba. Dari Rawa nyoe tamé u Rawa jih, boh limeng taba. Atau boh mulieng, kareuna ideh nyang le boh keuren. Nyan tanda cara. Nyang lagot di alam barzakh, persoalan-persoalan nanti akan ditanyakan kepada kita semuanya. Nyoe meunyoe geutanyong singoh, soe Tuhan gata, soe Nabi gata, peue tajaweueb ka puan. Nyang meujaweueb itu amal, hana tapha-pha kalau gaya meja sikula jih tuléh resep. Sabab singoh mandum teumasok ureuëng peugah di dalam teulat. Singoh geuhadap di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, geutanyong, "Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Meunyoe taingat ayat nyoe teungku, kon ié mata jih lam mata, darah jih. Karena ketakutan. Teumakot keudeh. Maka ureuëng syiek lôn terutama harapan lôn bak aneuk-aneuk muda gampông nyoe. Adoe meutuah gampông nyoe lam jaroe gata, ureuëng tuha tinggai geubimbing gata, beumakmu agama itu nyoe. Nyan hana peue khawatir udeb. Jaminan Allah, kon jaminan ulôn tuan. Arti nama ureuëng dibri iman, kemudian dibuktikan keimanan dengan amaliah, dengan ubudiah kepada Allah Subhanahu wa Taala, rezeki melimpah, jaminan Allah, kon jaminan mubaligh. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Andai saja penduduk negeri itu, siapa saja, di mana saja, beriman kepada Allah dan bertakwa. Takwa adalah nyan dak bak kayèe miet, nyan boh jih takwa. Maka janji Allah, "Lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Sungguh akan kamoe curahkan, kamoe peutrön nikmat dan rahmat daripada langit. Ujeuen rahmat geupeutrön lé Allah, dimeuboh boh kayèe, dimeuputéh boh kayèe, dimeuboh padé, dimeuboh dalam blang. Tanam-tanaman semuanya subur, makmur, karena bunoe iman dan bertakwa kepada Allah. Dan itu juga dari pruet bumoe, tanam boh kayèe deungon dua han maté. Tapi bukan Allah, kebanyakan mereka itu mendustakan ayat-ayat Allah. "Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Karena dusta manusia-manusia yang geupeutika bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na pemikiran tokoh nasional lagèe nyan Teungku kan. Meunyoe Aceh peureulèe makmu, nyan pemikiran tokoh, kon pemikiran dalam Al-Quran. Meunyoe Aceh peureulèe makmu, bersejahtera, Aceh itu mestinya toleran, jangan intoleran. Nyan talôn deungoe, talôn baca. Lôn tanyong bak droeneuh, umi neujaweueb, lôn tanyong bèk meuri bangai lôn tanyong. Meunurot droeneuh, gurèe-gurèe, ayah teuh seumeubeuet di balai. Lam pengajian ayah, na tom geuyue peukaru gob ureueng agama laén? Na tom? Hana. Neutanyong bak ureueng beuet, pajan na ulama geutanyoe dalam pengajian geuyue peukaru gob? Dah, dah. Nyang diduga Aceh hana toleran peue teuma. Dari jameun ka ureueng non muslim tinggai di Aceh hana gangguan. Geutanyoe ureuëng peumulia gob. Hantom tapeukaru gob. Seulama gob bék ganggu geutanyoe. Karena geudidik akhlak lé gurée-gurée teuh bak dayah. Phon teuabeuet akhlak geupeurunoe lé adab sopan santun. Karena adab itu di atas segala, di atas makhluk, di atas ilmu pengetahuan. Al-adabu fauqal ilmi. Nyan geupeurunoe lé gurée teuh. Apanya yang tidak terbuka, yang tidak toleran? Mungkin karena na syariat Islam. Mungkin karena na tacambuk ureuëng. Karena berdua-duaan inong agam nyang ka lakoe droe. Mungkin gara-gara nyan dipandang intoleran. Tapi kita tidak mencambuk orang lain. Oh, karena di Aceh ureuëng inong tutup aurat, itu kewajiban agama, dijamin oleh undang-undang. Pat salah? Hana salah. Maka bék teupeungaruh droeneuh nyoe ngon tulisan-tulisan, walaupun dia tokoh. Jadi ureuëng syiek lôn, bang tuah ayah yang berbahagia. Meunyoe tanyoe terbuka, meunyoe tanyoe hana syariat Islam, bulek-bulek ijak rumoh Aceh. Peubuet ya dia biléh keunoe. Ya adik-adik droe hana peureulée. Dari jameun keu jameun Teungku hana jak keunoe nyan droeneuh hana deuk. Walaupun uroe nyoe hadirin yang berbahagia, na tulisan di spanduk-spanduk yang lôn baca di Banda Aceh, bahwa Aceh berada di ranking 6 di bawah garis kemiskinan. Nyan bisa jadi hasil evaluasi secara ilmiah, tanyoe hana tameudawa. Tapi lôn tanyong bak droeneuh. Ureuëng rawa teungku. Na pernah neudeungoe ureuëng gampông nyoe maté deuk? Na deungoe? I rawa lôn lagée nyoe mumong tan lé, tapi hantom na ureuëng maté deuk. Ulôn i rawa nyoe mong tu. Taéh-éh mantong lam blang bék-bék baju sapeue han maté deuk. Karena na umong taéh. Maka yang penting adalah yang jaminan Allah bunoe, bukan jaminan tokoh. Apakah kalau kita ingin modern, ingin makmur dan sebagainya, pupuk beutatinggai ajaran-ajaran Islam, bék syara, kon meunan udeb. Nyan udeb nyang hai tatanggung jaweueb ngon Allah Subhanahu wa Taala teungoh uroe dudoe. Allah teuh geupeujeuet hamba, geupeujeuet manusia lam donya geutanggung jaweueb bahwa anggaran Allah tidak pernah mengalami defisit. Hantom na defisit anggaran Allah Taala. Sép mandum. Ulat lam watée geubri umpeuen lé Allah Taala. Meusidroe hana nyang deuk. Nyang penting na syarat sagai, asai bék-bék sagai, bak seuit. Meunyoe bak seuit nyan bék tapeugah bu rukok tampat. Nyang na meurumpok, penting meurumpok ngon gasi ngon sagai. Na ibak, na sibak, na saboh. Gasi-gasi ngon sagai. Tapi asai mumét-mét jaroe keu ureuëng tuha, mumét jaroe meu'èk jaroe. Nyan bak ureuëng tuha. Bahagia. Kemudian, na ureuëng-ureuëng lom nyang jeuet keu fenomena hana gét ureuëng di Aceh. Nyoe ramé nyang leubeh-leubeh tuha droe nyoe ngon lôn tuan, baik tuha umum maupun tuha peungalaman, leubeh-leubeh tuha iéleumé. Jameun keuh hana tom karu di Aceh bidang agama. Hana. Ban-ban nyoe siat karu di Masjid Oman di Banda Aceh. Pakon? Nyang keujeuet ata lagée-lagée bék tapeubiyeu, ban ka tapeubiyeu ka rayeuk dari udeb jeuet keu luka. Ban ka ramé aneuk-aneuk geutanyoe dimijak keunan geumeudua karena mereka belajar, tahu belajar, tapi tidak selektif dalam memilih tempat belajar. Meutampak keu sampai keudroe-droe. Inoe ka beurani aneuk-aneuk miet berusaha dipeusalah ulama, dipeusalah abu-abu dum. Astaghfirullahalazim. Teuka bong iéleumé. Hadirin berbahagia, buka mata selebar-lebarnya. Kepada aneuk-aneuk lôn yang selalu bermain-main dengan dunia maya, lôn peuingat adoe dua beuh, bék tapeuhina Islam beuh. Meunyoe na ureuëng peuhina agama, ureuëng peuhina ulama bak YouTube, bék ta-like lé gata yue. Berarti meunyoe ta-like lé gata nyan cit. Bék hana teupeu droe teuh. Meunyoe hana ulama nyang berbahagia, meupatéh. Hana yum lé bumoe nyoe. Hana yum lé. Pakon meuyum? Peue sabab ulama? Karena ada ilmu pada mereka. Na iéleumé Allah nyang na lam ulée-ulée alim ulama, maka geuboh yum lé Allah Taala. Maka geupeugah lé Nabi nyang berbahagia, dari sekian banyak alamatus sughra daripada tanda kiamat semakin dekat adalah lé Allah Subhanahu wa Taala geucabot iéleumé ateueh rhueng donya. Pakriban cara geucabot iéleumé? Dengan cara mengurangi jumlah ulama. Lam thôn nyoe Teungku, 17 droe geucok pulang ulama Aceh lé Allah. Lam thôn nyoe. 17 droe. Gohlom trok uroe Teungku, barô sigoe minggu gohlom trok Abu Matangkeh. Murid Abuya Muda Wali. Geucok pulang Abon di Kuta Fajar. Abon di Kuta Fajar juga murid Abuya Muda Wali. Langsung lôn tanyong bak droe nyan ketika saya menyampaikan pidato di dayah beliau. Lagèe-lagèe nyan potongan geucok, ilôn sabe lôn bandingkan mi, lôn nyang hina dina nyoe. Ya Allah, meunyoe lagèe-lagèe nyan, meunyoe jeuet tuka, ya Allah, meunyoe jeuet tuka, leubeh gèt geucok ureueng model-model lôn meuseulipé droe daripada geucok ulama droe. Tanyoe harôh mampu Teungku membedakan dan memprioritaskan yang mana yang lebih utama. Sabab meunyoe meuseu maté model lôn, hana masalah. Oh, mubalek, na laén tu. Tapi bak ulama payah. Oh, man ulama tu istri kan manusia cit. Berarti meunyoe ka meuninggai, ya ajal lah. Ya ka beutôi tu. Meunabi bi wafat, beutôi. Tapi beda sekali ulama yang meninggal dibanding geutanyoe yang meninggal. Nyoe beda Teungku. Nyang peugah beda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyang peugah lagèe nyan, "Famautul ulama dzulmatun fid din." Maka meninggalnya ulama gelap gulita seupôt-seupôt di dalam agama. Nabi peugah keu ulôn tuan, beda umi meuninggai ulama ngon meuninggai geutanyoe. Trok ngon malam nyoe gohlom na geulantoe Abuya Muda Wali, gohlom na nyang seubanding tidak ada. Abon di Samalanga ka jameun geuwoe bak Allah. Trok ngon nyoe gohlom na nyang selevel beliau nyang menggantikan. Abu Ipanten geuwoe bak Allah hana nyang saban gantoe. Abon Seulimum geuwoe bak Allah hana saban gantoe Teungku. Abu Matangkeh geuwoe bak Allah hana geulantoe lagèe nyan. Abon Kuta Fajar meuninggai hana geulantoe lagèe nyan. Meunyoe ka abéh mandum putra geutanyoe hana lé yum Teungku. Jameun watèe Nabi sallallahu alaihi wasallam berada dalam Gua Sur, geukheun lé Abu Bakar Siddiq. Nyoe peureulèe tapeutik sebagai nasihat untuk geutanyoe mandum malam nyoe. Ya Rasulullah, neuistirahat lam leumong lôn. Hék droeneuh neuplueng ilét lé kafé. Padahai geuplueng dua geudeungoe beuh. Abu Bakar ngon Nabi dua geuteubiet geuplueng, tapi peue kheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, neuéh siat istirahat lam leumong lôn, droeneuh hék tanyoe neuplueng." Padahai dua geuplueng pakon hék sidroe. Padahai kon jeuet geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, tanyoe hék that mandua teuh tameuplueng-plueng, beujak tameuéh-éh mandua teuh." Pakon han meunan bahasa. Artinya adalah beliau mengutamakan yang lebih utama. Geuteupeue lé Abu Bakar, meunyoe Nabi binasa, binasa umat. Meunyoe gobnyan binasa, maka umat seulamat. Sampai geukheun lé Abu Bakar, "Meunyoe na nyang harus binasa, ya Rasulullah, lôn beubinasa, bèk droeneuh." Maka nyang tamong phon dalam gua Abu Bakar. Han geubi tamong ilèe Nabi. "Ya Rasulullah, bèk droeneuh ilèe tamong." "Pakon?" neutanyong lé Nabi. "Bah lôn tamong dilèe, ya Rasulullah, lôn peuriksa keuadaan gua ilèe. Kadang-kadang peue-peue tra na dalam, meunyoe memang harus binasa, bah ulôn binasa, bèk droeneuh." Nyoe, geutanyoe uroe nyoe meumeunan beumampu mengutamakan nyang leubeh utama, Teungku meutuah. Hah? Lagèe lôn peugah bunoe, meuninggai ureueng lagèe-lagèe model lôn teurbèe droe. Hana masalah. Na walai. Meuninggai geutanyoe biasa, meuseu lôn meuninggai. Soe manyak mo? Paleng-paleng ureueng inong lôn imo, aneuk miet, aduen, adoe. Ngon sidroe dua nyang na tabri-bri kupi. Nyang meunan lah. Tapi meunyoe ulama meuninggai, na neubeuet langsong atawa hana neubeuet langsong bak gurèe, pasti sedih. Hana pat bendung ie mata. Itu kelebihan mereka. Eh? Jadi ureueng syiek bang dua ilôn ingat keu aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda, terutama karena uroe nyoe kan fasilitas HP na bak jaroe maséng-maséng. Ngon peue-peue ka teugon. Nanti tabaca ureueng like, ureueng teunak ulama, na meureutoh ureueng like. Berarti le cit musoh. Nyang putôh. Soe puléh huköm Allah lam Quran nyang hana ulama? Soe sot huköm Allah teungku dua? Siapa yang mampu berijtihad? Dan siapa pula yang mampu mengistinbatkan hukum-hukum Allah dalam Al-Quran? Siapa? Ulama. Makanya peugah lé Nabi, "Al-ulama'u habibullah walau kana fasikan." Ulama nyan Nyan geunaséh Allah, walau adalah ulama itu dalam keadaan fasik, meusé na ulama nyang ka fasik, mantong geunaséh lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka beuhati-hati aneuk meutuah, adik-adik, bapak dan ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan beugeubri aman tanyoe udép lé Allah, donya sampoe nanggroe akhirat. Peureulèe aman nyang keu lagèe nyan. Ureueng chik bak meutuah ayah yang berbahagia. Kemudian, Oi, lôn, lôn, yue tamong lôn. Ah, u dalam lah, u dalam, u dalam, yue tamong aju. Hai, u, han teumbôh nyoe, han teumbôh nyoe. Iya, iya. Hai, han teumbôh. Cepol pelet, rek, culok dah. Sibuk dak wayang ni, sibuk dak, maaf, maaf, maklum, maklum, sibuk panitia, sibuk that, karena memang droen ka ramé, pokoknya melayani pengunjung beupuas, gimana? Ayo, makasih. Kami, lôn tanyong bak droeneuh ilèe. Lôn galak meunoe ceuramah, supaya lôn teupeue, lôn keuneuk tahu ureueng deungoe peue mantong udép peue ka abéh. Hai. Nyang malam nyoe neujak keunoe. Soe paksa keunoe? Na ureueng paksa. Na peugah lé lakoe, na miah, na kajak, keunoe bak dakwah malam nyoe, kupok keunoe. Hana. Mamandum dorongan iman. Mamandum dorongan iman. Cinta keu Rasulullah. Ndak tahu masa mubalek. Mubalek siapa saja. Sabab meunoe jih, dalam kaedah geutanyoe tadeungoe ceuramah dulu, na pedoman. Unzur ila man qala wa la tanzur ila man qala. Tadeungoe peue nyang peugah, hana payah peuriksa soe peugah. Nyang dipeugah nyan kiban. Ada nggak manfaat untuk kita semuanya? Nyan sagai hadirin berbahagia. Nyan karena cinta droeneuh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dipeuhina lé gob. Dari jameun keu jameun dipeuhina Nabi. Nyan keu tanda ureueng mulia, Teungku. Le that tantangan. Seumaken dihina, seumaken geupeudeuh keumuliaan lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya kan? Baroesa na tokoh inong nyang di Jakarta, Kak Sukma, adik Kak Mega. Nan tuléh Kak Sukma. Kak Sukma nyang meuhaya-haya, oh, nyang teureuek kan. Oh, meuhaya-haya, meubulek-bulek lagèe dah kompor. Ureueng ka tuha mulia nyan itu. Model-model Sukma ingin merendahkan martabat Rasulullah. Hana mungkin, Teungku. Hana mungkin. Han teujadi nyan. Nyang peureulèe neuingat malam nyoe garis bawahi, dua boh kalimat lôn tuan sampaikan. Siapa pun yang telah mendapat kemuliaan daripada Allah, nyan han ék peuhina. Nyan jadi garis. Sebaliknya, siapa pun yang telah dihina oleh Allah, hana kekuatan untuk memunculkan mereka kembali menjadi manusia mulia. Tidak ada. Tuan contoh, Abu Lahab. Abu Lahab dipeuhina Nabi Muhammad, dikheun cilaka keu Nabi Muhammad. Watèe nyan laju Allah beungèh geuh. Cilakalah Abu Lahab. Treun ayat Quran dalam urusan peuhina Nabi Muhammad, geuh bèk mayang-mayang beuh. Memang uroe nyoe hana lé treun ayat, geuh sudah selesai sudah. Tapi akan geupeutreun bala model laén lé Allah Subhanahu wa Taala. Sukma salahnya membandingkan Nabi Muhammad dengan Bung Karno. Kenapa dilakukan? Yang pertama, karena penyakit dalam hati. Yang kedua, dia tidak punya pengetahuan tentang agama. Meunyoe jih na ileumèe, hana lagèe. Ureueng chik bak meutuah ayah yang berbahagia, andai saja Bung Karno masih hidup, andai kata mantong udép Bung Karno, nyan Sukma geuaja lé ayah. Karena Bung Karno tidak pernah menghina Nabi Muhammad, karena Bung Karno tidak pernah merendahkan martabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lom kiai droe di Jakarta, Kiai Mumang. Salah ubat. Muhammad itu ketika kecil itu kayak anak ingusan juga, lagèe aneuk milék idong meunan. Meucuang-cuang meunan, astagfirullahalazim. Man, kon nyoe manusia biasa Nabi Muhammad, beutôi, tapi kon biasa lagèe tanyoe. Nyang meunan kan? Dikheun Nabi Muhammad manusia biasa, kon lagèe biasa lagèe yah tanyoe. Muhammad tu manusia. manusia, tapi manusia yang tidak sama dengan manusia yang lain. Basyarun la kal basyar. Hana saban lagèe manusia nyang laén, ureueng syiek bak tuha nyang berbahagia. Hah? Sabab lam Quran tem tuléh na Nabi Muhammad teungku. Tapeugah tanyoe saban Nabi Muhammad, ya lom Quran nyang na nan droe nyan. Ilôn hék leubeh that hana nan lôn nyan. Hana mulia teuh. Nyang maksud lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." "Wa ma arsalnaka," soe dhamir inan? Muhammad, hana kamoe utus gata. Soe gata? Gata, hai Muhammad. Tapi kenapa dia berani? Lagi-lagi karena penyakit dah hana ileumèe. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia yang lôn tuan muliakan. Maka meunurot lôn tuan nyang kureueng that-that ileumèe nyoe gurèe meutuah, ureueng syiek lôn aduen dan adoe lôn, aneuk lôn ka trok keunoe, geutanyoe Islam lôn bersatu teungku. Bersatulah supaya geubri rahmat lé Allah. Al-jam'atu rahmatun wal firqatu azabun. Beuhati-hati teungku. Pandangan donya teungku Aceh. Beu-ék dipeukaru Aceh di bidang agama apa? Meunyoe Aceh ka selesai, selesai sudah. Leubeh Aceh jai that dayah meudono. Hai, ada balè-balè saboh dua boh, rata gampông na jeuet tamong Aceh. Meutuah that meudono nanggroe. Ada bangsat-bangsat ileumèe nyang na imeubeuet-beuet lôn sapo, kon malém. Sabab malém hana wajéb, lam ileumèe hana wajéb malém. Tetapi na lhèe boh ileumèe nyang memang wajéb ainiyah, yang mesti dimiliki oleh setiap manusia. Tidak boleh tidak. Sementara ileumèe laén ka na tanyoe nyoe hana, nyoe hanjeuet. Ibu yang berbahagia. Maka majelis taklim maksud na gampông nyoe beudép. Dayah, bayah, na, ada hana tajak sabe-sabe, tapi tiga dua beuna. Sibuleuen peuet goe beuna. Bèk hana sagai. Keupeue? Mangat udép iman nyang teupeugah meunoe. Sabab pakon beuna ileumèe? Sabab ibadah wajéb. Andai kata hana wajéb ibadah, hana payah beuet. Sabab ibadah wajéb. Man pakon wajéb ibadah? Memang diciptakan untuk ibadah. Itu kan hakikat penciptaan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Liya'budun bimakna liyasjudun. Pakiban cara tasujud syukur kepada Allah, kiban taibadah seumayang dua semalam lima watèe, sementara hana ileumèe. Ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia, jadi pakon menuntut ileumèe wajéb? Karena ibadah wajéb. Ibadah mesti benar, ndak boleh salah. Hanjeuet salah ibadah. Ikheun lé ureueng, "Ma meunyoe salah-salah kon geupeumeu'ah Teungku Yusri." Geutanyoe cit meu'ah sabe-sabe di malam nyoe. Kiban cara geupeumeu'ah, meutameurunoe meukeupon that. Nyang na geupeumeu'ah meunoe Teungku meunurot lôn, ureueng lam belajar sabe-sabe. Teungoh-teungoh belajar nyan na nyang hana geupahami, meuninggai donya. Nyan na bahagian nyang peumeu'ah. Tetapi meunyoe sengaja hana tameurunoe, taabaikan, meuthon-thon hana tameurunoe. Salah ternyata ibadah, meunurot geutanyoe ka taklaim beutôi. Nyan hana peumeu'ah. Na geupeumeu'ah lom musoh ureueng meunoe. Ureueng hanjeuet baca Fatihah. Ata geutanyoe salah peugah. Pakon hanjeuet baca, watèe baca Fatihah salah. Pat salah? Ra hanjeuet kheun, kureueng vitamin R. Meunyoe Teungku Yusri, Teungku Yusri. Pajan trok Teungku Yusri? Pat tinggai droeneuh. Jadi, re meudu. Ra hanjeuet geuh. Nyan model nyan geupeumeu'ah han takheun bismillah. Sabab itu sejak pembawaan sejak lahir. Kon hana geuteupeue, geuteupeue nyang salah, tapi han geukheun hanjeuet. Nyan nama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanirrahim. Geukheun lé gurèe, ra, gha. Ghairi, geukheun lé gurèe. Ghairi. Cit hanjeuet, beutapriek babah hanjeuet. Itu ada maaf. Tapi na cit keuleumahan, nyan jadi imum, kecuali makmum mandum saban ra ngon teuh. Peuté kureueng vitamin ra mandum. Nyang meunan ma, kon meu'ah di rumoh meurunoe tan sapeue tan ibadah sabe salah geupeumeu'ah, piôh ilèe. Hana meu'ah nyang lagèe-lagèe nyan. Meunyoe meunan wajéb meurunoe. Peue ileumèe nyang wajéb meurunoe lhèe boh? Ileumèe tauhid wajéb mutlak. Setiap individu mesti dia mengenal Allah sebagai Tuhan, hana diwakili lé gob. Nyoe mi ayah meureubahagia. Bèk peungeut lé gob, mangat bèk na sah iman. Keupeue meurunoe ileumèe tauhid? Mangat sah iman. Bukon na iman teuh na, Tuhan tapike i langèt, i langèt. Sampai lagèe nyoe kana beuet bak YouTube, bak YouTube meunan peugah. Allah sedang beristirahat di atas arasy. Enteuk peugah istirahat, sang-sang na bantai-bantai. Bantai-bantai na, bantai guléng pih na, kasô pih na, geugiek-giek bantai keu Allah Taala. Ho tamè seumayang. Ho tamè ibadat. Han geutôp. Hék taseumayang geupeugah lé Allah, "Nyan peue kai peunjua lôn meuturi lôn that." Nyang meunan. Ha, bila hai tim jak lé? Nyang meunan, ya. Lôn tanyong bak droeneuh. Tuhan nyoe langèt. Jaweueblah. Tanyong jaweueb bèk bangai gob. Tuhan nyoe langèt. Kon, pasti. Igleh. Nyang ka deungoe ka, nyang ka jeulaih ka lah. Nampak Tuhan teuh lam ngoh. Keunoe nangèe meuibiôh. Nyoe kon seumeubeuet Teungku, kon peurunoe gob, tapi peuingat. Nyan lôn dong pat. Nyoe pat lôn dong. Ka. Nyoe bak lôn dong nyoe, jih dong ureueng laén. Bak lôn dong nyoe, jih dong ureueng laén? Hanjeuet. Artinya manusia itu butuh tempat. Tempat nyoe ka lôn cok ilôn droe hanjeuet dong lé. Allah tidak demikian. Hana peureulèe tempat, karena tempat geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe kan dasar that dari meureubahagia. Allah Subhanahu wa Taala, na Allah hana didahului lé hana. Nyan mantong mumang taphom teubiet ru'oh lam liu. Allah hana didahului oleh hana. Kiban cit, cit ka meunan Allah. Nyang geukheun cit lam kana, eh? Nyang geujeuet geukheun lé ureueng awai meunoe. Phon-phon wujud harta ada na zat Tuhan. Dua kidam cit lam kana kon dilèe tan, kon asai hana. Nyang meunan, eh? Dua kidam cit lam kana kon dilèe tan, keu lhèe baqa beurangkajan hana tan lé. Di phon awai cit lam kana hingga akhé. Di phon awai cit lam kana hingga akhé. Mukhalafatuhu lil hawadis, teuma nyang keupeuet. Hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet, teuma keulimong qiyamuhu binafsi. Hana meuhajat po geutanyoe teumpat duek dong ngon teumpat éh. Nyan beujeuet mi dasar. Ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Sukma sabe-sabe mita masalah ngon ureueng Islam. Uroe nyan dipeuhina ureueng azan lé gobnyan. Jih cit. Uroe nyan dipeuhina ureueng pakai cadar. Lôn peuingat cewek-cewek nyang na inoe, adik-adik lôn, aneuk-aneuk lôn, jangan pernah menghina orang pakai cadar. Pakai cadar, cadar nyan adalah simbol Islam. Biarlah mereka pakai, meunyoe droe hana pakai, hana peukara. Meunyoe neuhina ureueng pakai cadar, neuhina nyan simbol Islam, sama dengan menghina Islam. Menghina Islam sama dengan menghina pemilik Islam. Soe po Islam? Allah. Menghina Allah Subhanahu wa Taala, silakan tamong lam apui neuraka dengan segala hormat. Kemudian, ureueng azan, ureueng azan dipeuhina cit lé Sukma. Memang Sukma kreueh tablet. Sukma, Sukma. Pakon jeuet batat that kah, Dek? Nyang keujeuet, nyoe kon, geutanyoe dayah toe dulu kan. Aneuk-aneuk tanyoe ya beuet dayah. Sigoe-goe woe gampông, meugreb lom, neujok mic di azan. Pakon? Aneuk kana bèk lé payah droe, aweuek kana bèk lé tutong jaroe. Pakon dipeuhina lé si Sukma? Ideungoe azan hana paih. Hai kudeungoe azan nyan keuh. Itém musabakah sabe na ureueng azan teutap ureueng that. Kon saboh macam. Na pernah lôn woe dakwah sigoe malam suboh trok saboh daerah. Piôh bak saboh meuseujid ka suboh, hana layak lé talingkeue lah kan. Ureueng azan kong tuah weueh teuh. Karét plueng meuseujid-meuseujid. Nyoe, jadi kon azan jadi peuhina. Mungkin ureueng peuhina meunoe. Kiban geubang ureueng bang masalah. Cit weueh teukeudeh, man geubang lé awaknyan, hana ulai. Limong geusagai lam meuseujid suboh. Laén ho, teungeut. Pakon teungeut? Enteuk malam, enteuk teulat taéh, teungoh peuet tawoe, dan jaga-jaga keudè gob enteuk malam. 19 thon ka tajaga keudè gob teungku. Useueng teuh lam keudè gob. Nyan keuh nyang phon enteuk malam. Hai kon daerah tanyoe teungku, nyan daerah Aceh. Tinggai ureueng tuha tinggai ganci weueh teungku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, weueh. Meuseujid ijak-jak, ijak-jak ni. Nyan kon han geupeuleueh bak laén di Teungku Bileuen, kon han geupeuleueh bak laén. Memang hana ho peuleueh. Hana ureueng kiban peugah. Pih meunyo meugreb-meugreb neukalon na meudie di dayah. Meunyo beuet, abuah. Maka seumayang inoe, oh, kapang si aneuk, yue jih. Bila pih, meunyo na gob, jok ju mi. Bak na si bila gampông, ilakèe hana mi. Tom mi dia. Kupeue mi keu kah? Nyan bila kah? Ilôn kali lantik kah, na lantik. Bak aneuk miet tayue dulu, ha? Bai teuga lé aneuk miet kan, oh, mudah-mudahan lah aneuk miet. Reuta-reuta lôn hase lé, teungku sigoe tabang nam goe batuk. Ulôn tanyong si rukok lhèe macam. Nyan teuh suboh lhèe macam su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan su rukok lhèe macam. Nyan teungoh geujak ureueng inong gawa beutôi. Tapi aneuk-aneuk muda kan suara-suaranya melengking, ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan na alasan dipeugah hana ureueng bang. Pi mi lagèe bunoe su. Kali seumayang-seumayang gob, geutanyoe, "Na ibang kah?" Peue ureueng klop. Ureueng syiek bak meutuah hai, "Kai bang, kai bang." Nyoe keunoe. Daleh teh hana tarek meunasah teuh. Kalau ndai maksud nyoe 10 kali lera. Maté hana rek that. Leuet mandum. Neusicoba deungoe. Masjid peunoh deungoe, meunasah peunoh, ureueng beuet ramé, hana peue ragu keu Allah. Allah kaya that. Hana payah meukuboh-kuboh, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, beujeuet padé neubi ujan." Hana payah. Nyoe peureulèe keu Allah watèe ka khueng. Watèe ka khueng, ka seumayang lakèe ujeuen, rhot ié mata. Hana teubiet ié mata, cok ié bah seuliek beu. Tuhan, Tuhan, tapeugah. Ni malaikat teungoh geutuléh geungieng keu, "Iya lah, bah, iboh." Ni watèe peureulèe tanyoe, kan? Nyang meunan suara azan dikumandangkan, mari kita hargai Bapak Ibu yang berbahagia, ya. Watèe ta-azan nyan ku, nyan bak kayèe nyan iteupeue, binatang-binatang iteupeue, cuma hana geubri keumampuan untuk berkomunikasi lé Allah. Andai saja mereka bisa ngomong, meusti jeuet peugah haba, nyan han jeuet teukeureuja sapeue lé. Bai bang, tapeudôh, tapeukeue ho laén, tapeulikong meunasah. Itu nyang lé kamoe. Halo, ha. Peubuet inoe, saban goe itu. Saban ngon jin tu. Ha, awak ni pun, hana ipeugah haba lé geutanyoe lah, nyang tapi beumuphom. Sabab pakon ureueng syiek meutuah nyang berbahagia, sang-sang haba gurée aneuk. Singoh geutanyong lé Allah bak geutanyoe. Hai, suara azan mantong diserukan untuk seumah lôn, tapi kabaikan. Paki teungoh teungku di akhirat. Deungoe jaweueb. Nyoe mandum-mandum rata meunyeusal, peue lôn peue droe, nan beda meunyeusal. Teuka laén. Ka laén. Meumeuhot duek ibadat. Watèe tadong seumayang nyang hana hi lé dong. Ka meunoe tadong. Ya peugah buet gob meunasah. Na nyang hana peue-sapeue ka rukuk. Allahu Akbar. Watèe lagèe nyang baru tinggai, rata-rata manusia meunan. Maka dalam istilah ceramah ulôn tuan selalu ulôn sampaikan, penyesalan itu selalu terlambat datang. Kelam matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk mandum tuak. Lhèe ragam tathèe tateungku. Neutek sigoe jeuet meusén na ureueng meu'en teuka bak keudè, droen seumayang lhèe rakaat. Ka lheueh sunat-sunat droen neugisa bak keudè meunoe, gohlom game teuka. Mantong deungon tulak-tulak. Meuraja gohlom maté. Aman seumayang. Oleh nyan, astagfirullahaladzim, nyoe nyang teungoh dilawan di Aceh. Nyoe teungoh peugah. Istighfar, wirid-wirid lé teuma. Hana. Ah. Hai bid'ah. Nyoe teungoh ikoh di Aceh. Khauri Maulud. Ah. Bid'ah. Bid'ah khauri. Pajoh hana bid'ah. Nya, lôn ka dulu nyang teupajoh. Lôn ceuramah, awaknyan teupajoh. Sampai lôn kheun, nah, ni, kiban rahmat lahé Nabi, droe-droe droe. Karang, karai trom lôn. Nya, nya kena bau lah. Memang betul. Ente-ente meurumpok dua tu lôn peugah soe. Kalau nyang dia peugah. Kalau seumayang nyoe nyang pukul, bom nyang salah, nyang pak ayah tu. Beutôi tu. Meunyoe tapeubuet nyang salah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Geuteupeulai. Stop, hana lé. Aneuk manyak ciret nyang stop. Entah nyang badan ni. Pun patéh ulama, pun patéh ureueng biasa. Ha, ka habéh, ka selesai pun. Keupeue istighfar Teungku Yusri? Tanda tanyoe na desya Teungku. Tamohon bak Allah mangat gleh. Meunyoe hana tom tatobat, dosa hana jeuet, hantom gleh dosa. Hantom tamanoe. Tapi meunyoe na tatobat, hana dosa rayeuk Teungku. Tapi meunyoe hantom tatobat, sabe tapeubuet desya, hana desya ubeut. Ya meunan. Meubalek kan? Hana dosa ubeut, meunyoe sabe takeureuja. Hana dosa rayeuk, meunyoe kayém tatobat. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Lheueh seumayang, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Memang kon wajéb, tapi beungéh di Nabi. Ureueng nyang tinggai-tinggai wirid, beungéh. Toh tanda. Watée Sa'labah meutrok-trok teungku lheueh seumayang di awak, bak saboh watée geuhôi lé Nabi, "Sa'labah, na lôn ya Rasulullah." Keunoe. Gata pakon lheueh saleuem gohlom ka lheueh meugreb, meukarat-karat tateubiet, meusikrek ratéb hana ka lagée ureueng munafék goe gata. Beungéh di Nabi. Memang kon wajéb, tapi beungéh geuh. Ya Rasulullah, kok meunan ya Rasulullah? Pakon? Ilôn ureueng inong i rumoh preh-preh lôn, ka na jak krong tok sikrek. Meunyoe hana lôn laju ureueng inong lôn teulat, habéh watée seumayang. Oh meunan? Ah, oh meunyoe meunan ya awak laju. Nyang meunan keupintaran Rasulullah. Beliau sangat paham dengan keuuzuran orang lain. Watée geupeugah, "Ilôn payah lôn laju ya Rasulullah, ka na ureueng inong lôn preh jak krong." Ya Allah, hana lé beungéh. Tapi meunyoe hana alasan beliau yang rasional, pasti beliau marah. Meunan cit geutanyoe uroe nyoe. Sampai geukheun, "Meunyoe meunan ya Rasulullah, meudoalah keu lôn lakée doa raseuki bak Allah, supaya ék lôn bloe jak krong laén." Geujaweueb lé Nabi, "Ka jeuet dum na raseuki, sikrek jak krong mandua tateumé seumayang, lôn takot lheueh jak krong mandua taseumayang lé." Tapi beutôi ya Pak Nabi. Dudoe Sa'labah muka. Meuramah lah, meunan. Mungkin cukup cara Rasulullah. Kemudian mi seulaweuet keu Nabi. Nah, seulaweuet beukaén. Lôn sendiri pernah lôn teumé sidroe pemuda Arab nyang cukup ganteng. Lam taksi teungku, lôn seulaweuet keu Nabi di Arab. Perjalanan menuju Ma'la. Pihak Belanda di pasai mungkin. Nyoe di Mekah, Ma'la nyoe di Mekah. Jadi, ilôn karena ka hai lôn tutup-tutup seksi hai dia. Hai lôn beukele, mulôn dong dekat teungoh. Oh, lôn dong, dong, hai dah. Wih, hai dah, maté dah. Sampai ke lé supir taksi. Wah, napa ini kah? Pan, ni napa? Ni pun dong lagi. Maka pun kadang mendengar. Hai dang, dang taksi, kiban haram dong mendengar. Mama dong punoh, punoh, punoh. Lheueh buet, ka na ureueng memang hai dang kecuali dia rombongan. Jadi, dudoe pakai dang, ka na kalon dong mendengar. Rupanya na aneuk muda sidroe dalam. Bukai, hom jak, jak malah. Rupanya aneuk muda sidroe deungon seulaweuet. Deungon seulaweuet imam sama-sama. Nyang meunan gob teurindu keu Nabi. Su lagak that. Hana dong peuhi teungku lah. Ilôn meuhèk lôn peuhi, han hi Arab, teutap hi gampông Rawa. Ya Nabi, salamun alaik. Lam taksi meunan sun kira. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik. Salawatullah alaik. Teudorong lôn untuk lôn sambông. Walaupun bèk-bèk, lôn sambông, karena supir juga ikut berselawat. Mandua ka klik. Mampu lôn dang lôn lah. Asyraqal badru alaina. Nyan baru lôn sambông ilôn. Fakhtafat minhul buduru mitsla husnika ma ra'aina qattu ya wajha sururi. Ibeudôh seumeubeuet nyan dari likot, ia duek ngiring lôn. Karena lôn ikeue lôn duek. Ha, likot supir. Ji likot that duek ma mangat siman seulaweuet. Ka toe-toe malhée ngon supir. Lhée-lhée seulaweuet. Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teungku sidroe pendeta Nasrani bak watée nyan. Nasrani yang paham dengan kitab-kitab dahulu. Ituri Nabi Muhammad tu, watée geumé lé Abu Thalib keudeh u nanggroe Syam. Pakon seuréng Nabi Muhammad sajan Abu Thalib? Karena memang wasiet Abdul Muthalib. Bak soe wasiet? Bak Abu Thalib. Pakon jeuet meunan? Karena Nabi hana lé ayah. Memang hana teumé eu kawai meuninggai Nabi geutanyoe, ayah Nabi. Mampu benci Allah kepada keluarga Nabi, manyak-manyak ka meuninggai? Oh, kon, Teungku. Nyang keumeunan cara Allah geudidik Nabi Muhammad. Sebab lam ileumèe Allah ini Muhammad nanti akan menjadi pemimpin besar di masa akan datang. Calon pemimpin mestinya dia tahan uji, sabar, tabah, ulet, siap, dan sebagainya. Maka, geupeumeuninggai ayah supaya bèk cengeng Nabi Muhammad. Bèk na teumpat beurmanja-manjaan, mangat siap. Karena ukeue brat that tugaih. Hadirin berbahagia, mak hana trép umu Nabi ka geucok pulang. 6 thôn leubeh kureueng ka geucok pulang, Bunda Aminah. Maka pindah asuhan kepada Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ureueng paleng sayang keu Abdullah, keu yah Nabi Muhammad. Demikian juga hana lé Abdullah. Curahan kasih sayang Abdul Muthalib mansibak teungku ateueh Nabi Muhammad. Geuhôi Abu Thalib. Abu Thalib, "Na lôn ayah, meunoe neuk lôn teupeue gata gasien neuk, aneuk miet ramé. Meunyoe lôn meuninggai, ilôn bak peurasaan neuk hana trép lé meuninggai. Lôn titip Muhammad bak gata neuk beuh." "Geuh ayah." "Hai Abu Thalib, gata gasien." "Nyoe ayah." "Beudeuk droe teuh dan aneuk droe teuh Muhammad. Jangan sempat lapar." Na tadeungoe Abu Thalib? "Na ayah." "Jaga dia baik-baik." Geulantoe tangieng-ngieng yah jih. Tangieng jih. Abdullah keu Abu Thalib bang. Berarti Nabi geutanyoe keu bang yah Abuwa. Berarti Nabi keu Abu Thalib, Abuwa Thalib atau Abu Lib lah. Nyan tidak pacé. Nah, nyang keujeuet pinah asuhan bak Abu Thalib. Watée geukheun lé Abu Thalib, "Muhammad neuk, na lôn Abu Thalib, lôn jak neuk beuh." Ini kalian Muhammad kecil bagaimana? "Gata bèk jak neuk," awai geukheun bèk jak neuk. Na geubantah lé Nabi, "Nyoe manyak kon hana cerewet Nabi geutanyoe neuk." "Gata bèk jak neuk beuh." Geuh. Ka geujak aju Abu Thalib. Nabi geudong, na teubayang droe teuh geucubang watée neukheun bak aneuk miet. "Ayah jak lé neuk beuh." Ingin keumeunang. Ini seutôt hana jeuet kana awai neubli, ya. Nabi Muhammad geungieng keumeunang. Roh geungieng u likot. Watée geungieng u likot, deuh raut wajah Nabi Muhammad seudeh. Lagée-lagée keuneuk seutôt, tapi hana jeuet peugah, karena kawai geukheun lé Abu Thalib, "Gata bèk jak aneuk." Oh ban geukalon raut wajah Nabi seudeh, geucok pulang. "Bèk jak aneuk meutuah." Nyang geukeuban. Meunyo aneuk geutanyoe lagée, awai jih sôk bajée. Ateueh Honda, na palak teuh. Jadi hadirin yang berbahagia, geuba teuk trok bak saboh teumpat, yaitu di daerah Yordania. Ureueng ka abéh meusapat keunan mandum, trok keunan di ureueng ramé ureueng piôh, teungku. Meunyoe uroe nyoe kheun bahasa jih rest area lah, teumpat istirahat. Jadi, pandangan mata Pendeta Nasr bin Buhaira, ateueh Nabi Muhammad. Kalon sabe-sabe, tilék, meukeue, meusampéng, meulikot, kalon sabe-sabe. Itanyong teuk, "Hai, nyoe soe po aneuk nyoe? Aneuk manyak nyoe soe po aneuk?" Kheun lé ureueng nyoe, "Oh, aneuk Teungku Dho Taleb." Hai nyang bahasa droe peugah, "Hai Teungku, nyan si nyak droeneuh?" "Nyoe aneuk lôn tuan, aneuk adék lôn." "Pakon? Ho neujak?" "Lôn jak nanggroe Syam." "Neuba?" "Lôn ba." "Hai, meunyoe neuba, neujaga beugét-gét. Meunyoe han neujaga, bèk neuba." Pakon jeuet meunan? Nyoe keuh aneuk manyak nyang dipreh-preh lé kaum Yahudi, beulahé dalam kalangan bansa awaknyan. Ini adalah calon nabi masa akan datang. Nyoe keuh nyoe nyang meudoa sabe-sabe, beulahé nabi akhé jameun lam kalangan bansa awaknyan. Ban jiteupeue lahé sebagai keuluwarga droeneuh, mereka marah, pastinya akan diculik. Beuhati-hati. Meuyue lé Abu Thalib. Beuhati-hati cok manyak nyoe, karena ka lôn peulajari bak tuboh manyak nyoe na tanda-tanda nabi akhé zaman. Sesuai dengan peue nyang ka lôn baca dalam kitab-kitab awai. Pendeta Nasrani mengakui kehebatan Nabi Muhammad waktu masih kecil. Gohlom jeuet keu nabi mantong manyak nyoe. Di Abu Thalib lom meususah lé, geujaga luar biasa teungku. Ka gét geujaga nabi ngon geujaga droe. Nyang meunan dia geuh, kan? Jadi, geukheun teuk lé pendeta bunoe, "Ah, beujak kak ya piôh keunoe lé that. Keunoe, keunoe mandum piôh yue bak kayèe nyoe." Piôh yue bak kayèe nyan mandum, kalon teungku dua. Cabeueng kayèe, lagèe nyan Nabi geupiôh, disujud. Itôb Nabi dari sengatan matahari. Barô ureueng teungku. Tahe meudum kalon Abu Thalib mangoe-mangoe. Watèe Abu Thalib kèe, kayém jeuet piôh nami pakon talé. Nyan Nabi geutanyong ayah berbagai. Ya peugah lé Sukma, ya bandeng ngon Soekarno, Sukma, Sukma. Bit aneuk geuteupeue-teupeue dua, ha? Ya, mudah-mudahan ibu Sukma nyan taubatlah, ya. Jadi ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Jadi, nyoe karakter Nabi dari manyak. Hari-hari Abu Thalib keureuja meutuah, dah bahasa tanyoe keureuja buruh kasar lah. Ya tumpah bak gob, puwoe lé makanan, puwoe makanan u rumoh. Jadi Nabi geungieng deungoe, geungieng geupeuratikan, sayang Abu Thalib. Keuluwarga ramé, tapi ekonomi morak-marit. Geukheun bak Abu Thalib, "Abu Thalib, lôn keureuja jeuet?" Nah, aneuk. Peue keureuja aneuk? Oh, mulia jaga-jaga kaméng-kaméng gob. Keu peue keureuja? Na ibi péng kadang beu, untuk Abu Thalib lôn puwoe rumoh mangat meununjang ekonomi rumoh tangga lah beu. Hai Muhammad, bèk aneuk, bèk kapeumalèe-malèe lôn ureueng tuha. Ilôn wasiet yah keu nyoe. Memang bak Abu Thalib wasiet teungku geujok Nabi Muhammad, bak Abu Lahab geujok. Geuturi dah aneuk. Geutanyong aneuk, geuturi aneuk, peuet boh rumoh. Nyang cocok rukok tanyoe taturi. Na model aneuk tanyoe tu. Na model nyang teupat. Ya, kajak sigoe bak rumoh, bak keudè cit lah. Kabloe rukok kayah saboh bungkôh. Baru geukheun bak keudè cit lah. Nyang meuhana bak keudè cit lah. Hai bloe paleng. Iwoe lé peugah. Hana rukok keudè cit lah, ya. Mama keudè cit ni bukan kalau hana dia. Nyan na aneuk nyang model nyan tu. Bèk neudeuek-deuek nyan, nyan teungoh teupat jih. Ai kiyup pih galai beudôh. Na aneuk miet, teuntèe yue bloe rukok, sabe han sipèk. Mandum nyan trép Abdul Muthalib teungku geujaga aneuk. Hana turi Lahab, eh. Han salah jok, han geutitip bak Abu Lahab, bak Abu Thalib jok. Hana salah titipan. Jadi Abu Thalib hireuen, geutrép uroe geulakèe keureuja Nabi Muhammad. Geududoe hai geubeundung lé, beujeuet cit neuk, ya keureuja lah. Mantong na hubungan famili, jaga-jaga kaméng gum dua. Woe lé. Hantom na ureueng po kaméng sigoe trok bak Abu Thalib. Abu Thalib. Nyan, han jeuet tapakèk lé, bukan? Kaméng 117 tinggai. Hantom keujadian ku. Hana keujadian. Itanyoe teuapot bumling droe, bumling gob tapot cit. Enteuk malam ya jaga japli, ata droe hana tapot, ata gob tapot. Nyoe meunyoe roh na meunan teungku, bèk sampai dia pulang capi teungoh di akhirat. Inoe kon tobat. Nyang meunan keujujuran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat dipuji oleh semua orang. Sehingga hadirin yang berbahagia, pada watèe Nabi geuwoe di pulau ureueng tadi, geuklik Abu Thalib, rhot ie mata. Bagah-bagah geusampôh ie mata, bèk geukalon Nabi, takot seudeh Nabi, geukheun, "Alah, aneuk meutuah." Geudong geu-eu bak pintoe Nabi Muhammad, "Alah, aneuk meutuah, adak meukaya lom, han meunan kah meutuah. Adak mata udép yah lôn, aneuk meutuah, kah han meunan. Adak mata udép yah droe kah, aneuk meutuah, hana lagèe nyoe kah buat teuka keureuja." Batuk Nabi geusampôh ie mata. Demikian sedih beliau. Memang sayang that Abu Thalib keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuntanyong lé ureueng, "Man pakon cit meunyoe dum nan pakon Abu Thalib nyan han meucab kalimat?" Itu wilayah Allah, bukan wilayah manusia. Peukara hidayah nyan wilayah Allah. Ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Hari-hari sabe-sabe tajak Abu Thalib, sehingga awak nyoe, watèe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka mulai peugah-peugah kebenaran, bèk seumah patong, bèk seumah berhala dan sebagainya, awak nyoe ka mulai jengkel. Ijak di tokoh-tokoh nyang beuneuroe rumoh Abu Thalib. "Abu Thalib, kamoe nyoe meujak sebagai, ai, saya sabe-sabe tokoh tu, kamoe meuhargai gata, Abu Thalib. Peue na? Nyan aneuk keumuen gata sang ka payah. Tapi ingat, pakon? Papan na iduek peugah kamoe bangai meuseumah patong berhala, berarti nenek moyang gata salah cit. Meunyoe jeuet tapeuingatlah, ka geupeuingat. Nabi lagèe buet droe geujak nyoe na. Singoh jak lom, desya jak lom. Bak saboh watèe, ikheun teuk, "Abu Thalib, droeneuh aneh ulôn." Ka bingkeng Abu Jahal. Peue aneh? Muhammad, watèe uroe peugah-peugah Tuhan hana pat, Tuhan tanyoe. Ha, man? Ijih tinggai lam rumoh gata. Ih, gata Tuhan sabe lagèe kamoe. Ijih pih na Tuhan ngon tanyoe. Kok jih rumoh gata? Meuko aneh bin ajaib gata. Meunoe mantong Abu Thalib supaya jeulaih. Tajok Muhammad bak kamoe, jeuet kamoe aja. Meunyoe gata hai taja, jok bak kamoe, jeuet kamoe aja. Cukôp beungèh Abu Thalib, Teungku. Hai, ubé noe brôk ulèe peutimang beuh. Ubé noe brôk ulèe hana lé yah. Na katuri yah jih, adoe kèe. Óh lheueh meuninggai mak jih, geudidik, geurawat lé yah kèe. Nyan kèe-kèe nyan Abu Thalib kheun, Teungku. Bèk deuh ka meudaleh keu Teungku Idris. Até Idris beuneutoh, nyang toh kèe Teungku, toh kèe lam cerita. Uroe nyoe ka lakèe aja Muhammad. Droe kudeuk, aneuk droe kudeuk, si Muhammad kupeutroh. Bulèe siôn aneuk droe. Jeuet ka aja Muhammad, ka lingkeue manyèt kèe nyan. Watèe kheun lingkeue manyèt nyan, baru Abu Jahal ka meutukui cukeng, ka jeuet beurangkat. Beurangkat woe meupeupet-meupeupet, sudah meupeupet. Sudah woe keu Abu Jahal, dikheun lé aneuk buah tu. Ah, nyang ngon Abu Jahal nyan peureute-peureute Bani Makhzum tu nyan. Abu Jahal berarti kreueh that Abu Thalib, brat cit jaga Muhammad. Hai, aneuk keumuen nyoe, meunoe. Sidroe palak-palak meunoe sabab meunoe na gata manyèt-nyèt. Dia peugah lingkeue manyèt kèe lé, nyan manyèt-nyèt na. Kiban lingkeue manyèt jih mantong bèk. Ikheun keu palak aku. Tapi hana peue kubuktikan, akai keuneuk rasa. Mampu, Bos. Tanggal main mantong eu lah. Ijaga keu Nabi Muhammad watèe sidroe tu, bah. Ngon ék unta peumanoe Nabi tayang. Nyang jak peugah keubeunaran. Maka jih tem peugah, nyan keuh nyan mubalek nyang sukses tu. Kamoe nyoe peureute peugeunap ngon mandum. Adak meukeun ayat Quran, adak ka geucabut lé Allah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Hana payah tadakwah lé. Allah nyang yue. Ilôn jameun watèe konflik ka lheueh pernah bak gurèe lôn, bak abi lôn lakèe piôh dakwah. Lôn piôh di dakwah abi, pakon? Nyoe teungoh muprang nanggroe. Geutanyong di bak lôn, na rôh droe prang? Hana, dakwah. Kon teuh aman teungoh tadakwah lom abi. Tangai padum aman? Hana teudum abi. Dan teudum dakwah lom. Watèe brat lôn karat geukheun lé abi. Ha? Nyang yue dakwah kon lôn. Semuanya ini pendakwah, geupeugah lé Nabi. Tiep-tiep rumoh beujeuet mubalek. Karena apa kan? Kewajiban menyampaikan agama kepada orang lain, kepada keluarga, adalah setiap pemimpin keluarga. Sicok Quran, lôn cok Quran rumoh babi. Geulop lah ayat nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Geupeugah lé gurée bak lôn. Nyan ayat geuyue dakwah lé Allah. Nyan bi. Lop lé droeneuh mita ayat piôh dakwah. Hana dakwah nyoe. Nyan meunan. Makanya di berbagai watée geupiôh dakwah, geupiôh dakwah Nabi Muhammad lé Abu Thalib. Watée ka idesak lé kaum-kaum jahiliyah, geupiôh dakwah Nabi Muhammad supaya Muhammad itu jangan menyampaikan lagi kebenaran agama Islam. Putra sikap Nabi, geuteubiet dari rumoh. Geuteubiet. Geukheun, "Muhammad neuk, awak nyoe ka diancam lôn neuk. Lôn ka tuha neuk, tuha boh até, ék kumuprang lé. Awak nyoe meunyoe gata hana piôh neuk, pakon peuke lôn. Lôn ék kumupake lé neuk, lôn ka tuha. Ka piôh neuk keudeh dakwah, bék lé ka peugah-peugah neuk tuha Tuhan gob hana pai." Nabi watée nyan ka seudeh, seudeh beukon. Berarti meunyoe nyan lagée nyan kata-kata, berarti Abu Thalib lepas tangan. Geuteubiet Nabi dari rumoh. Geuteubiet. Watée geuteubiet geukheun, "Hana tajak Muhammad." Meunoe Abu Thalib. Keuhadiran lôn bak rumoh nyoe bék jeuet keu beuban droe. Hai Abu Am tuah. Meunyoe ureuëng jeuet keu neujaga lôn, neurawat lôn, terima kasih banyak. Tapi ketika lôn yue piôh dakwah, hana lôn piôh Abu Am tuah, nyang yue dakwah lôn Allah kon droeneuh. Pajan phon ka neuyue dakwah lôn? Hana kan? Karena anda tidak pernah menyuruh, maka anda tidak berhak menghentikan dakwah saya. Cuma Tuhanku yang berhak. Geuteubiet Nabi, ie mata geurok. Hana peue Abu Am. Bék jeuet keu beuban droe, bék ipoh droe, bah ipoh lôn. Meunyoe lôn nyan dipoh hana peue-peue, Allah akan geujaga lôn. Weueh até Abu Thalib, "Muhammad, neuk, geusa, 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 bék meunan neuk, weueh that até lôn. Bék ipoh droe, droe ka tuha nyoe muprang. Hana peue, hana peue, hana peue. Kupike jeuet kupeugah, rupanya jeuet kupeugah. Balek, balek." Nyan keuh jeuet teungku watée peulaku Nabi Muhammad. Beungéh Abu Thalib. Bai pumanoe Nabi ngon ék unta, ngon kotoran unta, cukup beungéh Abu Thalib. Geuwoe Nabi rumoh, geutanyong lé Abu Thalib, "Pakon Muhammad?" Biasa Abu Thalib tanyoe, ai that-that tham gob, seumah beurhala bék, meuzina bék, jieb arak bék, sapeue bék. Keunan ureuëng beungéh tanyoe. Buet soe? Buet Abu Jahal bunoe. Pat jih? Bunoe bak Ka'bah jih. Mantong inan. Bunoe mantong Abu Thalib. Ramé jih. Na ngon-ngon dum. Gisa. Peubuet Abu Thalib. Lawan. Lôn hana galak meupaké Abu Thalib. Lôn galak. Gata cit manyak kon boh até kon ureuëng meupaké. Ureuëng peugét gob meupaké neuh. Gata cit gét that akai teuh. Tapi nyoe hana keujadian neuh lôn mantong udeb. Ka lheueh peugah seulama lôn mantong udeb, bulée siôn hana jeuet rôh. Meunyoe lôn hana lé kon dalam até jeuet, hana ku-ulée neuh. Lawan, beudah. Geutarek peudeueng. Peudeueng ka trép teungku geugantung hana paké-paké lé. Geuploh, geusut dari sarong. Mau bina rumah peudeueng, ai, Abu Thalib teungku. Nyang beda teubayang dulu, dulu. Ai, Abu Thalib, ya ko. Tumbon ureuëng sehat gét. Ada Nabi tanyoe pih kau beuet. Meupeugah Nabi tanyoe seudang, seudang jameun kon seudang uroe nyoe. Manusia nyang paleng rayeuk teungku lam donya keuh Nabi Adam. 60 hasta. Geupeugah lé Nabi, tuboh Nabi Adam, "Khalaqallahu Adama tuluhu sittuna zira'a." 60 zira. 60 zira nyan teungku, meunyoe dimeterkan, 30 atau 30 meter, nyan meunyoe siha simeter. Jeuet keu 60. Tapi meunyoe siteungoh meter, meunyoe siteungoh meter, jeuet 30 meter atau 33 meter. Nyang meunan. Nyan panyang 30 meter, ma raya badan bina Teungku Yusri 6 meter. 6 meter. Nyan peue? Hai ka geubi 2 jeuem meutengok kan? 2 jeuem beu. Peue ka brat? Saya bak hanoe jih. Untuk melindung lah tadi. Tadi ka depan, ya. Awak nyoe peue? Ya Allah, hana kan? Nyoe peugah lah, bèk bangai kau nyoe. Jadi, ureueng chik bak meutuah ayah nyang berbahagia, bacut teuk, bacut teuk, supaya tapeugah juga. Jadi, 60 meter, Teungku. Peureukeuen meunyoe 1 meter siat. Tapi meunyoe siat 0.5 meter, berarti 30 meter Nabi Adam. Tuboh gobnyan panyang, 30 meter. Jadi, badan 6 meter. 6 meter badan Nabi Adam raya. Meunyoe lé ureueng peue keuh raya that badan, mangat sesuai ngon panyang. Nyang meunan. Supaya sesuai ngon panyang. Nyoe lôn pike nyoe hana trok 6 meter. Nyoe 4 sa, 4 meter. 2 meter tu payah tatamah baru sesuai ngon badan Nabi Adam. Untuk panyang 30 sesuailah antara tinggi dan lebar badan. Ka. Kemudian geupeubeuet, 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 geupeubeuet lé Allah sampai akhé masa, tinggai ubé geutanyoe ureueng, ubé lôn. Geutanyoe lé ureueng. Man meunyoe uroe nyoe ubé-bé Nabi Adam geuseurit, nyan geupeubeuet lé Allah demi keumaslahatan geutanyoe. Ureueng jih, ureueng jeuet teungku raya ubé nan, ureueng na ramé. Meunyoe uroe nyoe ubé-bé nan ureueng, asék. Kiban tatamong lam rumoh tanyoe raya-raya that, pintoe-pintoe itamong dalam di tanoh. Jadi kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, Nabi geutanyoe sedang. Ha, sedang. Ngon Abu Thalib, Abu Thalib dan Hamzah, Umar ibnu Khattab, Ali bin Abi Thalib, nyan kon ureueng ubé-bé geutanyoe teungku. Rayeuk. Ha, meunan, rayeuk. Nabi geutanyoe nyang sedang. Sabab na hadis nyang menyatakan, Nabi Muhammad tu tinggi di antara orang pendek, pendek di antara orang tinggi. Mafhum jih sedang. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, kan? Bunoe Abu Thalib jak bak Ka'bah teungku, ka na idéh Abu Jahal idéh. Geuhayeue peudeueng, nyang meunan geubela, geubela Nabi Muhammad teungku. Geubela Nabi Muhammad. Geuhayeue peudeueng Nabi Muhammad geuba aju keudéh, bunoe kotoran bak tuboh Nabi dum dirong lé unta, hana geupakoe. Trok keudéh, iyalah Abu Thalib. Abu Jahal. Peudeh Bani Makhzum dari jiôh ka ikalon, ka ikalon Abu Thalib jak. Ikalon gaya jak, ma ureueng tanyoe ureueng gampông teungku, tanyoe saboh gampông tinggai, ka biasa takalon, kon taturi, bulan seupôt taturi gaya jak ureueng. Ikeu lawak nyoe soe lé nyan jak nyan. Meunurot peue Abu Thalib? Ha, Abu Thalib berarti hana peue-peue lah nyan tokoh tanyoe. Hai, bèk ka peugah-peugah tokoh tanyoe. Nyoe laén jak nyoe, ka eu keu, bak jaroe uneuen peudeueng. Bak jaroe wie Muhammad. Nyang berarti nyang peuteupat ata bunoe. Maka kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah berbahagia. Oh, dudoe teuma. Ban ka trok Abu Thalib meunan teungku. Geudong pat ikeue Abu Jahal geudong. Ikeue Abu Jahal geudong pat. Abu Jahal trok keunan meutukui laju-laju hana meusoe yue mi. Nyan meunan awak nyan beuhe teungku meutuwah enteuk meulikot. Enteuk Nabi tinggai sidroe geubeuhe jak keroyok-keroyok Nabi. Tapi ban geujak Abu Thalib ka bingkeng geuh, karena meunyoe bingkeng keuluwarga besar Abdul Muthalib nyan diseugan di kota Mekah. Meunan beutôi. Karena Abu Syik Nabi nyan Abdul Muthalib ureueng diperhitungkan di kota Mekah dalam segala bidang, termasuk masalah wibawa nyan. Tokoh beutôi-beutôi. Jadi ban geudong Abu Thalib dikeue Abu Jahal, itukui Abu Jahal. Geupeuduek ju peudeueng. Seuteuntang ulèe geupeuduek, geukheun lé Abu Thalib. Meusoe na beurani beudôh sidroe mantong. Awak nyan ramé. Ha. Meusoe na beurani beudôh sidroe mantong, maka tuboh kukokoh, kucancang, kutek-tek, asoe kutumpok, kubagi kasé. Ngon soe keuneuk beudôh? Ka meutat-tat meunan Abu Thalib nyoe. Tapi han geupoh laju, na meunan. Sabab meunyoe hana ibeudôh, han jeuet poh nyang meunan kalimat. Artinya tidak ditantang, tidak dilawan, han jeuet poh. Sabab meunoe kalimat, soe na beuhe beudôh, maka tuboh kukokoh, kucancang, kutek-tek, asoe kutumpok, kubagi kasé. Hana jeuet beudôh, tukui keu sabe meunan. Geukheun lé Nabi Muhammad. Abuah, teuo keudeh, hana soe beudôh, ha? Kheun Abu Thalib, pane ék duek sabe. Nyoe memang adat tanyoe pih meunan ku. Peudeh Bani Makhzum rot sampéng Abu Thalib, Abu Jahal tu, keu kam tukui meudong meunoe. Meuko hai dah tukui sabe dah tanyoe. Keu-keu sering-sering ngon nyoe hai tukui sabe deh. Hai tukui ka beudôh. Kon dah beudôh pih hana teujeuet. Ah, jeuet ka duek. Kon kasih beudôh, kasih tes beudôh. Putèh bangai kah? Beudôh pura-pura maté bibi. Pakon ngon. Ikheun lé awak nyoe, bos kayue. Ai Abu, ai jih. Abu Talib, Abu Jahal ka bunoe kayue Teungku. Iji beubareng sana teupeu jih kan toko. Deungon pike meunoe ka abéh keu uroe nyoe. Nyoe tatheun aé, talawan pih aé. Nyoe ipoh lam ramé kok brat. Sabab ureueng tokoh meunan jiteupeue lagèe lam ramé kok trép puléh. Nan teupeue trép puléh, kon keumong nyan trép puléh. Keumong singoh keumong ka puléh. Malée nyan trép ka puléh. Talawan aé. Ikheun lé bos kayue, icukai lé aneuk buah. Bos, bisi beudôh droe. Iteunak lé Abu Jahal, iteunak. Beungèh that Abu Jahal, artinya aneuk buah Abu Jahal, ya, buah Abu Jahal kan sama-sama deungoe bunoe. Soe na beurani beudôh, kukokoh, kutetek, kutumpok, kubagi kasé asoe. Iyue pula bak Abu Jahal, iteunak deuh. Bos, bisi beudôh droe. Ma kayue. Kok gasa that lé droeneuh? Kon gasa, ulok-ulok aka. Ayam teumeunak nyan Abu Jahal Teungku, nyan leubeh salah lom kan? Ka deungoe meunoe, soe na beudôh, kokoh, tetek, cancang. Kayue oke. Maté wakah beuhabéh droe lah. Keu meunan bos nyan na soe beudôh ka. Duek inan. Khem ramé-ramé tiklik sidroe kui kèe. Hana soe beudôh sidroe Teungku. Karena hana soe beudôh memang han geupo. Nyan meunan ureueng Arab Teungku. Awak jahiliyah nyan, walaupun jahiliyah sekali, meunyoe peukara-peukara janji nyan, awak nyan itepati nyan. Itepati Teungku, malée. Sabab geukheun lé Abu Thalib bunoe. Abu Thalib até meureuga, meunan si Abu Thalib. Soe na beuhe beudôh, kukokoh, kucancang, kutetek, asoe kutumpok, kubi keu asèe. Hana beudôh nyan po. Nyang meunan gob kumat basa. Basa dia laén lom. Kutrom keuneuk. Nah, keuingin teuma meunan. Ipike lé ngon bibi keuneuk. Inoe trom. Watèe trom inoe keu lé hana katangke, kutangke, kupike, peue trom. Sabab basa dia laén bukan? Kutrom keuneuk, tapi kan lé rasa ayat trom. Inoe trom. Ureueng syiek waktu ayah meureubahagia ketika jengkel Abu Thalib karena hana soe beudôh beungèh jeulaih, kan? Geupoh hanjeuet. Ubena kotoran bunoe nyang na bak Nabi geukot ngon jaroe Abu Thalib geusiliek bak jumok Abu Jahal. Abu Jahal hana lawan-lawan ka keutheum na. Sabab meusé tangkeh na, geutak. Ka geude, di aneuk buah ka cupet-cupet bah tu. Ingin geude. Keumang kangin keuh. Bos. Ka iboh budak lé Abu Thalib. Bèk ka kengkeng, bèk ka ngingin keudeh, takot meunyo leubeh deh, beukeue keunoe. Geuboh ju geusiliek, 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 ka puas até. Mandum nunggu peugleh geuboh. Ka. Hai jeuet lawan meusiat pih, hai jeuet bibi keutak, miet-miet lawan. Geutanyong lé Abu Thalib ban ka seuleusai. Nyoe lam kawan nyoe lôn tanyong, jaweueb. Peue na syedara Abu Jahal lam kawan? Seurentak jaweueb, hana. Sigoe teuk teunak, ma ka hana. Ka dua goe teunak. Kupalak Abu Jahal kan? Kutunyok lom. Sigoe teuk ka ulang, kupeugadôh. Mantong kalau ureueng gadôh kah? Udah ureueng tali geuawon. Geuawon. Tinggai trok maté. Nyan keuh jeuet Abu Jahal teungku. Meutamah-tamah, meutamah-tamah laju beungèh keu Nabi Muhammad, terutama dari berbagai masalah pasar, masalah dagang, masalah ketenaran. Kebetulan Nabi Muhammad geuangkat lé Allah menjadi nabi dan rasul, cukup brat beungèh awaknyan. Sabab kan, sabab dilecehkan Nabi Muhammad, membaca hanjeuet, tumuléh hanjeuet, nyang meunan. Ummi, beliau ummi. Man kon nyan teungku Idris, bahwa sifat ummi itu sifat lemah, kekurangan, rendah martabat, beutôi teungku. Tapi meunyo iduek bak geutanyoe, nyang bèk salah. Apabila sifat ummi, sidroe jeuet baca, lôn jeuet baca. Nyan tanyoe na kekurangan lam masyarakat. Peue ka jok bak gobnyan keu teukai meutupat teukai that. Eh, ka eu, hai, hana ka peuleumah watèe teukai meunoe. Ada nan keu teukai. Nyan kekurangan dia. Meubaca habéh hanjeuet. Bai tuléh lé polisi, stop. Ituléh. Ngon nan dah, ho, ho. Memang tanyoe hanjeuet baca. Itu punya kekurangan. Bahasa awak bukan ulama. Meunyo iduek bak geutanyoe. Tapi sifat ummi yang iduek bak Rasulullah, itu sifat kesempurnaan dan menjadi hujah, merupakan jawaban Nabi terhadap ureueng-ureueng kafir watèe tudoh Quran nyang geutuléh lé Nabi Muhammad. Geupeugah lé Nabi, "Bagaimana saya tulis sementara saya tidak bisa menulis?" Nyan hikmah Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi hana payah lé teungku beujeuet membaca dan beujeuet teumuléh. Sabab membaca dan menulis merupakan alat. Alat untuk mencapai target. Peue target? Kepintaran. Nabi kita sudah ditarget, maka hana peureulée lé alat. Nyang meunan. Karena Nabi ka puncak, bak puncak kepintaran, maka alat tidak butuh, karena alat peureulée mangat trok bak carông. Nabi ka trok bak carông, maka alat hana peureulée. Beureusi lagée ureuëng ék u. Ék u beuna seureungkreut. Na sidroe ureuëng seureungkreut that geupeutreun ka bak pucôk u. Man keupeue seureungkreut ureuëng nyang ka bak pucôk u? Nyan keuh meunan bandingan niko. Ini hujah kepada Nabi kita. Justru merupakan sifat kesempurnaan daripada Rasulullah, bahwa Nabi hana geuteumuléh, hana geumbaca. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, terdengarlah kabar bahwa na sidroe pemuda jujur, gagah dan sebagainya, lagak, ganteng, Al-Amin, nyan keuh watée nyan teungku geuteupeue lé Khadijah. Geuteupeue lé Khadijah. Keureujalah Nabi Muhammad bak Khadijah. Geulakée keureuja lé Abu Thalib. Geuteurimong lah lé Khadijah. Geukalon teuk nyoe akai-akai Nabi teupeugah mandum teungku. Watée saát keureuja geupeuratikan lé Khadijah, hana congok teungku, hana abéh pangkai. Dan hana akai Nabi, ngat peukaya droe keureuja bak gob. Upah nyang meujanji lé Khadijah kon dum geumeujanji geubri, leubeh. Tapi Nabi hana geutueng. Hireuen Khadijah, hantom pukalan ureuëng tajok hai tu, dia laén nyang tajok, tajok, nyang icok, icok. Nyan watée meukuman até, ringkas cerita, meukawenlah Nabi Muhammad ngon Siti Khadijah. Ka janda teungku, dua goe meukawen, lhée boh aneuk miet tinggai. Bina aneuk muda teuh uroe lamar, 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 mandum geutulak, geutulak lé Khadijah. Seolah-olah lagée kheun lé Allah, "Khadijah, ka seb, beuh, ka seb meukawen, hanjeuet meukawen lé. Tapreh saboh saát teuk akan na sidroe ureuëng agam, sidroe pemuda nyang trok bak rumoh gata, jeuet keu linto barô gata nyang menjamin akan bahagia gata donya akhirat." Bukti jih peue? Dum trok han geutueng. Nyang meunan lagée geutham lé Allah. Sampai Uqbah bin Abu Mu'aith, ya lamar Nabi, geutulak. Oh, ya lamar Khadijah. Abu Sufyan bin Harb, ya lamar Khadijah, geutulak. Mamandum nyang kaya, nyang tokoh, nyang muda, mamandum tulak. Terakhir, droe jak. Abu Jahal. Mau nyan, ié na jak keunan. Keu lé meunoe Abu Jahal, asal lé Hazim nyang droe ko. Nyang keu tem, pat tem talako lah. Cukup pede untuk. Oh, trok ukeue rumoh Khadijah. Meuhan jeuet teupeugah ba. Jahat-jahat gadôh nyoe. Payah teupeu meunan. Rupanya meunoe nyoe. Nyan cit alami nyang ka lôn peugah. Apabila sidroe ureueng inong lagak, gèt akai, taat, sopan, tidak sombong, nyan tanyong malèe teuh. Nyan jeuet neutes. Hana jeuet peurangkaho. Tapi miseue inong lagak, ulo-ulo, hi bandét. Nyan ramé ureueng peukaru nunggu. Ureueng-ureueng tuha deungon geuceumeureue, geupeuduek jih. Nyan meutelok wibawa nyan teuka gara-gara akhlak. Karakter itu terbentuk. Ya, jadi, meuhana peue peugah. Karena lagak that keureuja. Singoh neueu lah, di akhirat, Firaun mungkin minta malam syurga kan. Takalon keuluwarga Nabi kiban lagak keureuja. Jadi, ban trok keunan ka meutukui, hai jih jangan. Peureulèe jeuet bantu, ya. Meunoe keureuja sebenarnya, ai lôn tuan trok keunoe sebenarnya na hajat. Sebenarnya mungkin, meunyan jeuet sebenarnya. Minat that lôn sebenarnya. Meunyan mungkin, meunyan jeuet. Lôn keuneuk meunikah ngon gata keureuja sebenarnya. Meubiôk hana mong cara jaweueb keureuja, padahai lagak, kaya, hebat, dituri, ithée teungku. Ha? Khuwailid yah Khadijah, ureueng turi teungku. Dek na kaya Khadijah. Meunyoe tapeusapat ubena keukayaan di nanggroe di kota Mekah, 2/3 jumlah harta secara total milék Khadijah. Jeuet dak geupeumbong droe, tapi hana mong. Terima kasih Abu Jahal bahwa droeneuh ka neujak tanyong lôn. Tapi kalau lôn pikir-pikir, lôn tuan dua goe ka meukawen Abu Jahal. Mandua goe suami meuninggai, na amanah apa aneuk miet tinggai lhèe boh geuyue rawat, geuyue jaga. Ipat na dagangan beu amanah ayah geuyue rawat, geuyue jaga cit. Lôn pike, untuk sementara watèe lôn tuan istirahat ilèe, lôn takot na lôn layani suami. Bèk na nyang keucewa lah. Jadi untuk sementara waktu lôn tuan ka keuh hana nungkôi lé. Ka keuseungab Abuja. Berarti hana lé perubahan kata dia. Hana. Teungoh meunyoe na perubahan, nah. Lôn SMS lah. Hai meunyoe na HP. Hai meunyoe bahasa jinoe malah, hai meunan. Kon tuan lakèe idin, bukan? Oh, aju. Meubici kan cukup jahat tu. Meuidrom tu meja teuka. Itipak pintoe teuka. Keu krie bèk, keu gob bèk. Guak idrom. Hana rupanya tanya. Ipeutalo lé akhlak Khadijah. Nyang meunan keuh pula. Ipeutalo. Ngongom-ngongom haba teuka nyang naik karu lengan mai teuh duit nyan keu cepat duit nyan. Aduh, kiban. Hana urusan kah. Jadi sampai mupet-pet dudoe nyan keu jih watèe deungoe meunikah ngon Nabi Muhammad kubra beungèh. Ya peugah aju lé ngon. Bos, peunan deungoe. Beungoh nyoe gohlom na info lah. Khadijah ka meukawen. Engkon-engkon. Nya, ngon soe? Muhammad. Muhammad toh? Muhammad nyang tapeukaru-peukaru tanyoe. Aneuk keumuen Abu Thalib nyang hana jeuet meubaca teumuléh nyan. Ka bèk pulok kèe. Bit-bit nyan, bak kupu ka peungeutaran puna bak puna laba. Hana mungken lah. Nya. Mangkok salah ureueng Khadijah. Pakon salah ureueng? Kok ngon Muhammad teuh? Pakon ngon lôn teuh? Meunoe bos, nyoe bèk beungèh-beungèh. Berarti menurut Khadijah, Muhammad lah yang the best of others, yang terbaik daripada semuanya. Peue ka hebat that Muhammad? Kami hebat, ayo mitem deungon dia nampak. Menurut Khadijah, Muhammad nyang jeuet pakai. Droeneuh jeuet pakai bos. Ngon tanyoe mandum jeuet pakai, Abu Sufyan jeuet pakai, Uqbah jeuet pakai. Ilôn jeuet pakai cit, ilôn na cit kujak bos, meuilôn hana garu-garu droe ku. Nah, itu biasa, meuilôn peue ka buet that lé, Khadijah nyan kan janda. Peue ka buet that lé? Nyan janda nyan, ramé that aneuk gadis kota Mekah, hana peue ka buet. Meutikah bangai meudah na keudepak mi. Kiban mak bos. Tameukawen ngon janda, ka pasti janda. Nampak kah? Tameukawen ngon janda, kata dia. Si ka janda, ka pasti. Aneuk gabuk-gabuk dia. Meunyoe tameukawen ngon gadis, ternyata janda pagi. Nyang meuramah nyoe, bangai kah? Nyang keujeuet teungku meutamah-tamah beungèh keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Khadijah kaya that. Mampu na geuhina Nabi Muhammad deungon keukayaan? Tidak. Khadijah hebat that teungku, pengaruh luar biasa. Ubena ureueng diseugan. Na geutunyok-tunyok Nabi Muhammad keu lakoe ngon wie. Hana bu. Nyoe beujeuet keu tauladan dalam kehidupan. Muhammad, lôn khadam droeneuh meutuah. Hana geujak meunyoe hana idin Nabi. Sigoe geuteubiet Khadijah ngon Nabi teungku pajan. Watèe Nabi geutanyoe diundang lé Abu Jahal dan Raja Habib bin Malik bak Jabal Qubais, watèe ya tes mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe ya tes Nabi, peue beutôi Nabi, peue kon. Nyang meunan geujak dan geujak Khadijah, hadirin berbahagia. Khadijah selalu setia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet teungku watèe teuingat Nabi Khadijah, sabe-sabe walaupun ka wafeuet, tiga goe watèe geuduek, "Khadijah, Khadijah. Allah hai Khadijah meutuah." Sabe-sabe. Ka geumeukawen ngon Aisyah, Khadijah geuseubut. Ka geumeukawen ngon Saudah, Khadijah geuseubut. Bak saboh watèe teungku Khadijah brat that geuh. Teukeumô sabe-sabe, sabe-sabe, geutanyoe lé Nabi hana peugah, "Pakon Khadijah tamong?" Hana. Neupeugah bak lôn Khadijah, "Pakon mo droeneuh?" Hana. Nyan mo gob. Pakon tuah? Peue meunyeusal neumeukawen ngon lôn? Sabab lôn gasien tuah, meunyeusal neuh. Kadang uroe nyoe sabab droen ka gasien ka meunyeusal, sabab droen, droen kaya jih. Hana geujaweueb cit Khadijah. "Ih, meutai teubiet laju teungku, ih, meutai teubiet laju." Khadijah, neupeugah bak lôn. Droen uroe nyoe ureueng kaya, dithèe, dituri, uroe nyoe dikucilkan lam masyarakat, dipeuhina lé kawöm droen. Gara-gara neumeukawen ngon lôn, peue gara-gara nyan Khadijah? Hana geujaweueb. Khadijah, droen kaya raya, uroe nyoe bajèe nyang neupakai lé droen hai Khadijah, meutampai 83 pat. Nyoe peujuangan Khadijah. Kaya that Khadijah, ureuëng bi bajée keu gob, tapi uroe saát nyan nyoe bajée nyoe 83 pat meutampai, hana beungéh keu Nabi. Sehingga watée Nabi sigoe geuwoe mi meutuah, Khadijah mantong teungoh geubi nen keu Fatimah, kan? Teungoh aneuëk lam gendong nan teungoh geubi nen keu aneuëk geuh. Nabi watée geudong bak pintoe geuneuk sambot lé Khadijah, geukheun lé Nabi, "Ka jeuet inan meutuah, hana payah beudôh, duek aju." Geukalon sabab Fatimah droe teungoh sakét. Geukalon teuk babah Fatimah darah dum. Darah teubiet, rot uneuen, rot wie teubiet darah dum. Geupeuriksa lé Nabi, rupanya teungku watée geuhisab nen bunda geuh lé Fatimah, kon susu teubiet teungku, darah teubiet, karena keumiskinan. Bak geutulông Islam, bak geutulông agama Allah Subhanahu wa Taala. Ie mata Nabi ka meukaca-kaca. Teubayang keunan-keunan sabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khadijah, apakah kamu menyesal menikah dengan kami?" Baru geujaweueb lé Khadijah, "Kon Muhammad." Peue cit Khadijah, "Meunoe Muhammad tuah, droe lakoe lôn. Lahé batén donya akhirat mubiuk hana tanda menyesal menikah dengan kami. Tapi kenapa kamu menangis? Meunyoe lagée nyoe meutuah tasiksa lôn, gata tamong hana tapeugah bak lôn, meunoe Muhammad. Nyang lôn bayangkan jiôh that-that ukeue Muhammad meutuah. Uroe nyoe droeneuh nyang mé Islam, neudakwah, neupeugah bék seumah patong, bék pajoh riba, bék poh gob, jangan mencuri, jangan berzina. Watée neuwoe ilét di surak, di teunak dan sebagainya, lôn teumpat curhat, teumpat meungadu droeneuh. Tapi singoh Muhammad, watée lôn hana lé, droeneuh mantong wajéb beudakwah. Karena na masyarakat nyang mantong sesat, nyang mantong zalim, artinya dakwah itu masih berlanjut. Watée ilét droeneuh, watée poh droeneuh, watée teunak droeneuh, bakso neupeugah. Nyang keuh nyan, hai Muhammad meutuah, lôn bayangkan, meunyoe lôn bak saboh saát Muhammad meutuah ka maté, ka wafeuet lôn, teukeudi na ureuëng masyarakat bak saboh pulo, pulo nyan lam krueng lam laôt, han jeuet neujak nyang lé dakwah, padahai nan buet zalim, buet zina, buet maksiet, dakwah masih wajéb, han jeuet neujak. Peurahô that, bot that, rakét that, neukueh manyét lôn. Neukueh manyét lôn, neupeusapat tuleueng-tuleueng mandum, neupeugét keu rakét. Neuék ateueh tuleueng nyan, beutrok neujak peuingat manusia supaya engkau lepas tanggung jawab dengan Allah, wahai Muhammad meutuah. Rupanya nyan teungku. Itulah yang membuat Khadijah lama sekali menangis. Namun demikian, Bapak Ibu yang berbahagia, kesetiaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umat di atas segala-galanya. Lagée nyan geubangkét uroe dudoe phon geutanyong, "Allahumma ummati." Alah hai Po, umat lôn pat, ya Allah. Watée geuteupeue lé Nabi umat dum lam neuraka teungku, ie mata Nabi tidak dapat dibendung, sayang that-that keu umat. Dumnoe gaséh Nabi, dumnoe sayang Nabi kepada umat. Hendaknya umat itu lebih kasih dan sayang kepada dirinya sendiri. Lam neuraka geucok umat. Maunya Nabi, umatnya tetap bahagia di dunia dan di akhirat. Lôn manusia nyang awai geubangkét geupeugah lé Rasulullah. Lôn ureuëng bertindak sebagai juru bicara mereka semuanya. Singoh aspirasi nabi-nabi disampaikan kepada Nabi Muhammad, baru disampaikan kepada Allah. Dan lôn ureuëng nyang geuberikan wewenang oleh Allah untuk memberikan syafaat kepada umat lôn singoh di akhirat. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang berbahagia, beuseuring meuseulaweuet keu Nabi, mangat teuingat keu Nabi geutanyoe, sabab setiap selawat itu ditulis dan tulisan itu tidak pernah hilang sama sekali sampai di akhirat. Peugah lé Nabi, "Aktsiru minas sholati alayya," tapeuleueh lé gata seulaweuet keu ulôn. Pajan beuleueh? "Fil yaumil jum'ah wa lailatil jum'ah," bak uroe dan bak malam Jumat. Beuleueh seulaweuet keu lôn. "Faman fa'ala dzalik," soe mantong nyang tem peubuet lagée nyan, "kuntu lahu syahidan wa syafi'an yaumal qiyamah." Na lah singoh di uroe kiamat, Lôn sebagai saksi, lôn nyang bi syafaat singoh uroe kiamat. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang berbahagia, semakin uroe, semakin treb taudeb, semakin toe ngon alam barzakh, semakin cinta teuh keu agama Allah, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul. Sebab meunyoe kon meunoe, keutaatan geutulak lé Allah. Galak keu Allah, seumatéh keu Allah, maksiet keu Nabi, geutulak. "Man atha'ani faqad atha'allah, wa man asani faqad asallah." Soe mantong nyang taat keupada lôn, artinya dia telah mentaati Allah. "Wa man asani faqad asallah." Soe mantong nyang maksiet keupada lôn, artinya dia telah bermaksiat kepada Allah. Mudah-mudahan saya taat kepada Allah dan juga taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada agamanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, keberadaan kamoe malam nyoe di sinoe dalam rangka mengenang Nabi droeneuh, ya Allah, neuteurimong, ya Allah, menjadi amal soleh. Ya Allah, neupeuampon dosa kamoe, neupeuampon dosa ureuëng syik kamoe, neupeuampon, ya Allah, dosa gurée kamoe nyang bi iéleumé keu kamoe dumna, ya Allah. Ya Allah, neupeujeuet kubu ureuëng syik dan kubu gurée kamoe sibagoe keubon syeuruga. Bék neupeujeuet kubu ureuëng nyan bandum, ya Allah, daripada lubang apui neuraka. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Rabbana ajirna wa walidina wa ahlina wa ikhwanana wa masyayikhana minan nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadikas shalihin, waj'alna min ibadikal muttaqin, waj'alna min ibadikal mu'minin, waj'alna min ibadikal muhsinin, waj'alna min ibadikal mukhlisin. Allahumma ahyina bihayatil ulama, wa amitna bimautil ulama, wa amitna bimautis syuhada, wahsyurna yaumal qiyamah fi zumratil awliya wal masakin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Demikian dakwah kita yang malam nyoe dalam rangka Maulid Nabi yang mulia dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan berkenan, berfaedah untuk geutanyoe mandum. Pana kureueng silap, karot cupa gasa lôn tuan kepada gurée, kepada bapak, kepada ibu mandum yang hadir malam nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Kepada Allah lôn lakée ampôn, kepada droeneuh lôn lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.